Tuni takin ah khangno min tawh biakpiaknate Topa Pasian aw, hong kipansak kik na min siangtho pan na tungah lungdam kong ko masa uh hi. Na kammalte lungngai in ah simkhawm ding ka hih manun na Kha Siangtho nong ompih inla, nangmah tawh ka kinai zawk semsemna uh le nangma thu sungah zungthuk khak semsem nang sak ngiat ta in. Hong pai mimal khat kimciatte a dingin ah Topa phattuamna khat teitei hong hisak inla, a lamdang takin ah Topa nangmah ompihna ngahsak ngiat ta in. Ka Topa Jesu Khrist min suangin ka hun ka vai khempeuh na khut siangtho sungah kong ki-ap masa uh hi, vanglianpa Pasian aw. Amen. Khai le, tuni taka kong teel Lai Siangtho in ahih leh Late nambat 50-na maw, 51-na maw. Late nambat 51. Late nambat 51, tang 10-na ciang sim ni maw. I muh a leh simkhawm tek ni maw le, Late 51. One, two, three. Mawhmai nading ngetna. Pasian aw, nangma itna kip om bangin kei hong hehpih inla, na hehpihna lian om bangin ka thupalsatnate hong phiatkhiatsak in. Ka khialhna panin kei hong silsiang inla, ka mawhna panin hong siangsak in. Bang hang hiam cih leh ka thupalsatnate ka thei a, ka mawhna ka phawk ngitnget hi. Nangma tung mahmah ah khialin na muhna ah a sia ka ngamta khin hi. Tua ahih ciangin na thu genna ah nang na tang a, thu nong khenna ah pau nading bangmah om lo hi. A khialsa mahin kei ka suakkhia a, ka nu in hong pai cil a kipan a mawhsa ka hi hi. Nang in nuntakna sungah thumaanna na deih hi. Tua ahih ciangin ka lungsim tawngah cimna hong hilh in. Pukna tawh hong nul in, kei ka siang ding hi. Hong sil in, vuk sangin ka ngo zaw ding hi. Lungdamna le kipahna hong pia inla, na sukgawpsa mipa lungdamsak in. Ka mawhna na mai panin seel inla, ka khialhna khempeuh hong phiatkhiatsak in. Pasian aw, ka sungah lungsim siangtho hong piangsak inla, a thak a maan ngaihsutna ka sungah hong guan in. Amen. I naite pai hanhan ahih manin ah gen samsam ni maw. Ken zong gen nop tampi tak hong kiging ka hih manin ah hong gen samsam mai ning ei. Hi in ah no zong na thangahnate uh na ciamteh ding inn panin ah no le no in ah tha na la kik vo maw. Lungdam hang ei mate, hi dan in ah Topa in ah mate, tuni takin ah Pasian mai le mite mai-ah din theih nadingin ah nuntakna hu hong kawm lai ahih manin ah Topa in minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. Hi in ah tua i Lai Siangtho simna pen a masa in ah hih Late pen dawng 150 om in ah a gelh pen kua tengteng hiam cih leh a tamzaw pen David, David kumpipa gelh hi a, tua ciangin ah Moses, Solomon, Asaph le Korah te gelh ahi hi. A dang zong tampi tak om lai ding. Ahi, hih Late pen a gelh hun pen kigen lian lo hi. Bang hang hiam cih leh a gelh pen mi tuamtuam ahih cianga a gelh hun tua hun hi cih lian pen kigen thei lo hi. Hi in ah hih Late pen Israel mite in ah bang dan in ah na zang uh hiam cih leh Pasian phatna a na zang uh maw. Tua ciangin ah Pasian tungah huhngetna dan a na zang uh. Tua ciang mawhna maisak nadinga ngetna a a na zat toto uh hi in ah, thu um Khristian masate in zong na zang toto uh maw. Na zang toto uh maw. Tua bek tham lo in ah, tua thu um Khristian te in ah na zang toto in ah, tua khit ciangin ah a tawpna ah Lai Siangtho sungah hong kihel ahi hi cih gen nuam masa ing. Tua hi in ah hih Late 51na zong pen David kumpipa gelh hi cih kimu thei hi maw. Hi na, khatna bang na ci hiam, hih 51na pen David kumpipa gelh ahihna bangci danin a kimu thei hiam cih leh, David kumpipa pen Uriah zi Bathsheba tawh mate hong gamtat khelh tak uh ciangin ah Pasian heh lua mahmah ahih manin ah, kamsangpa Nathan sawl in ah, David kumpipa kiangah Pasian in ah va sawl in ah, bang hangin hih dana gamta na hiam mate, Pasian thu bang hangin hih dana palsat na hiam? Zi hong pia napi in ah bang hangin ah mi zi tungah hih dana gamta na hiam ci-in ah, kamsangpa Nathan in ah David kumpipa nakpi takin tai. Tua a tai tak ciangin ah, David kumpipa in ah Pasian tungah bangci-in ah a thungetna ci ding hiam maw, tua a ngetna hi cih pen kimu thei hi. Khatna, Pasian aw, ci mate, Pasian aw, nangma itna kip om bangin kei hong hehpih inla, na hehpihna lian om bangin ka thupalsatnate hong phiatkhiatsak in, ci mate. Khatna, nihna, thumna i et tak ciangin ah ama ii thupalsatnate mate, David kumpipa ii thupalsatnate, ka thupalsatna mate, nangma deihna banga ka gamtat lohnate bang na ci hiam cih leh, hong silsiang in ci mate. Hih sungah khatna ka thupalsatna ci, hih sungah tua ciang a nihna, tang nihna ka khialhna, tua ciangin ah ka mawhna ci lai. Hih sungah pen David kumpipa i et tak ciangin ah, bangci dia man, ama khialhna ahihna pen tel mahmah hi ve maw. Hihte khempeuh pen bangci hiam cih leh, kei le kei in ah bangci dia siangsak ning ci lo in ah, hih sungah hong siangsak in ci, a siangsak ding pen amah bangci dia sam ngiat maw. Amah sam ngiat, amah le amah hih sawm lo in ah, hong siangsak ding pen nangmah hi teh ci maw. Hong siangsak in, tua ciang hong silsiang in, tua hi leh kei siang kiuhkeuh ning ci maw. Hih pen thupi sa mahmah ing. I mawhna, i khialhnate, Topa mai-ah ama thu i palsatnate pen ei le ei in ah kisiang thei lo a, amah mai in ah hong siansak tak ciangin ah kisiang thei pan hi ci maw. Tua ciangin ah, lina ah bang na ci hiam cih leh, lina ah, nangma tung mahmah khialin na muhna ah a sia ka gamta khin hi. Tua ahih ciangin na thugenna ah nang na tang a, thu nong khenna ah pau nading bangmah om lo hi ci mate. Hih sungah pau nading, paulap ding bangmah nei nawn keng ci David kumpipa in mate. Ei hi leng pen paulap tuamtuam zong ding mate. A pasal, Bathsheba ii pasal zong pen, ei hi leng bang pen galtamna a pai man hi ci dan a paulap tampi tak zong ding ve. Ahi hanga Topa ii thugenna, Topa ii mawhsakna, bangci dia kamsang Nathan in ah a mawh, bangci dia nong mawhsakna teng khempeuh pen man khin hi, kei a khial mah hing ci ngiat maw. Ama ii khialhna pen amah mah in pom ngiat, tua pen thupi sa ing maw. Tua ciangin ah, ngana ah, a khialsa mah in kei ka suakkhia a, ka nu in hong paicil a kipan a mawhsa ka hi hi ci. Hih Lai Siangtho i et tak ciangin ah, zukham ankhamte bek mawh nei hi zenzen lo mate, Pasian deih lo a a gamtate bek mawh nei hi zenzen lo. I vekpi a mawh nei i hihna pen kimu mahmah maw. Pasian thu sungah a lamlam a diangdiangte zong mate, Pasian kha sungah a thahatte zong, i vekpi a pen mawh nei i hihna pen hih lai munah pen kitel mahmah hi ci maw. Tua ciangin ah gukna ah, nang in nuntakna sungah thumaanna na deih hi. Tua ahih ciangin ka lungsim tawngah cimna hong hilh in ci. Cimna hong hilh in, ka lungsim ngaihsutna sungah cimna hong hilh in ci ngiat maw. A sia a pha ka theihtel theih nang mate. Nangma deihna banga ka nuntak theih nadingin ah cimna, a man le a man lo ka khentel theih nadingin ah lungsim cimna hong hilh in ci ngiat maw. Tua mah bang i nuntakna sungah Topa deihna lampi le Topa deih loh lampite mate i khentel theih nadingin ah Topa aw cim, lungsim cimna hong hilh in, nangmah in hong hilh ngiat in ci ding hi hang. Amen. Tua ciangin ah sagihna, pukna tawh hong nul in, kei ka siang ding hi. Hong sil in, vuk sangin ka ngo zaw ding hi ci. Hih sung pukna cih pen singteh, singhiang nam dan khat mah hi maw. Lai Siangtho sung pukna cih pen mun 12 val kimkhawng kimu maw. Ina pukna pen bang, koi lai-ah kizang hiam cih leh kei theihna, Israel mite Egypt gam pan paisan pawi lai-a kongbiang tunga sisan tat nadinga tua ciang khang pen pukna zang maw. Tua ciang Siampi Laibu sungah zong meihal biakna khawng zong zang. Tua ciangin ah Jesu mahmah singlamteh tungah hong kikhai, a kikhai laitakin ah lenggah zuhau a dawn a hen nadinga tua pukna hiang tua pen na zang maw. Hih in ah, hih zong khiat, bangci a thuk zaw in ah kan leng khiatna tampi tak nei ding. Ahi zong tuate gen man lo ding hiang. Amen. In ah tua tawh hong nul in, kei ka siang ding. Hong sil in ci, hong sil in ci. A sil ding pen amah mah sawl, amah mah bangci dia na khat kik leuleu maw. I Topa in hong sil leh bangci, vuk sangin ngo zaw ding, vuk ci pen zi khe maw, tuikhal. In ah tuikhal pen cim sitset ahi ve. Tua sangin ah ngo zaw ding ci pen bel siang mahmah ding e maw. Tua hi cianga Topa in hong sil leh pen tuate sangin ah kisiang zaw. Ei le ei i hihna pen kisiang zo lo mate. Hi in ah ei, Adam le Eva mahmah zong amau le amau kihih kei in ah, ahi hanga ni hong sat tak ciangin ah a theitehte hong keu cih dan maw. Ahi hanga Topa mahmah in ah amau silh ding savun puan a piak tak ciangin ah a zumna khempeuh bangci dia liah maw, bangmah kimu nawn lo. Hi in ah Topa mahmah in ah hong selsak tak ciang, Topa mahmah in hong silh tak ciangin ah kisiang pan hi, vuk sangin kingo zaw hi ci maw. Tua ciangin ah giatna ah lungdamna le kipahna hong pia inla, na sukgawpsa mipa lungdamsak in. Na sukgawpsa mipa ci pen amah mah maw. Na sukgawpsa mipa ci amah mah, keima nuntakna mahmah pen Topa hong lungdamsak kik in ci ngiat David kumpipa in maw. Kuana ah ka mawhna na mai panin sel inla, ka khialhna khempeuh hong phiatkhiatsak in ci mate. Tuni in ah a thakin kong gen nop in ah bang hiam cih leh, nang le kei mawhna pen i Topa in ah bangci dia hong selsipsak khin ta hi. Amen. Hong phiatkhiatsak khin ta hi. Koi lai-ah kimu thei hiam cih leh, Kolose a lian 2 a neu 14na sungah le Late 32 tang 1na ah kimu thei hi. Kolose a lian 2 a neu 14na sungah bang na ci hiam cih leh, eite mawhna a hoih lo i kiciaptehna teng khempeuh mate, singlamteh tungah kilhcip in a beisak hi ci khin ta. Topa in hong phiatkhiatsak khin ta hi. Amen. Tua bek tham lo Late 32 tang 1na zong Topa in i mawhna i khialhna teng khempeuh hong selcipsak khin ta hi. Tua ahih manin ah bang na ci lai hiam cih leh, a mawhna a khialhna kiselcipsak mipa pen bang na ci hiam cih leh, thupha ngah mi na ci hi. Nang le kei pen Topa in i mawhna i khialhna teng khempeuh hong selcipsak khin ta a, mate, a mai pan hong selcipsak khin ta, hong phiatkhiatsak khin ta ahih manin ah nang le kei pen thupha ngah nu, thupha ngah pa i hi hi. Amen. Hi in ah 10na ah bang na ci hiam cih leh, Topa aw, ka sungah lungsim siangtho hong piangsak inla, a thak a man ngaihsutna ka sungah hong guan in ci. A thak a man ngaihsutna hong guan in ci ngiat hi. David kumpipa in a lui ngaihsutnate hi lo mate, mi zi, Uriah zi lunggulhna lungsimte ahi nawn lo mate, a thak a man lungsim hong guan in ci ngiat hi. Tuni in ah a thakin kong gen nop in ah bang hiam cih leh, David kumpipa mah bangin ah mate, mawhnopna lungsim mate, Topa deih loh banga ngamtat nopna lungsim dan ahi nawn lo. Topa deihna dan lungsim a thak a man Topa aw hong guan in ci ngiat ding hi hang. Amen. Tua ciangin ah ka gen nop lai-ah bang thu nih om lai in ah tua zong hong gen lai vet ning. Hi in ah Pasian satpiang cih tawh gen nuam lai hi. Amen. Pasian satpiang ci ni ei khat vei. Pasian satpiang. Amen. Thulu nih gen lai ding, deih ciang a thulu khat zaw pen bel gen lai ding. Hi in ah Jeremiah a lian 2 a neu 22na sung na sim, na lem vo leh, Jeremiah a lian 2 a neu 22. Jeremiah lian 2 a neu 22. I muh leh simkhawm ni maw leh, one, two, three. Vuttui tawh kisilin satpiang tampi na zang zongin na mawhna nin ka mu lai veve hi, Topa Pasian in kong ci hi, ci. Hih sungah vuttui i cih pen, ei lamah bang pen satpiang tanga a kizang, ko bang satpiang ka neih loh ciang vuttui pen nak zat mahmah maw. Satpiang zong kici thei mah. I Topa in bang ci hiam cih leh, vuttui, tua vuttuite le satpiang tawh na kisil uh hang na mawhna uh mu lai veve ing ci. Amen. Hi in ah, hih sungah, tua hi leh, tua vuttuite satpiangte tawh i mawh, i kisil hang, i mawhna nin mu lai veve hi leh bang tawh i mawhna nin siang thei ding hiam? Jesu bek tawh i mawhna nin siang thei hi. Amen. Hi in ah, hih sungah pen vuttui le satpiang cih pen mihingte bawl ahi hi. Tua mah banga mihingte i hanciamna tawh pen Topa maipha pen kimu thei lo hi. Topa muhna pen kisiangtho thei ngei lo hi. Tua ahih manin ah, Pasian mahmah in ah i mawhna nin a sian theih nadingin ah hong vaihawmsak a, Johan a lian 3 a neu 16na sungah bang na ci hiam cih leh, a tapa neihsun hong pia ci. Vantung panin ah i mawhna nin sian theih nadingah Topa in ama satpiang mahmah hong piasuk hi. Tua ahih manin ah Pasian satpiang a ci hi ngei. Amen. Hi in ah tua Pasian satpiang tawh na kisil naknak le na mawhna nin, nang le kei mawhna Topa in siangsak ding hi. Tua ahih manin ah leitung mite bawl tawm, bawl satpiangte ahi lo, i Topa bawl satpiang tawh nang le kei mawhna pen kisil ding, tua Jesu sungah kisil ngiat ding hi hang. Tua hi leh na mawhna, na khelhna teng khempeuh pen Pasian mai-ah om nawn lo ding a, siang ta ding hi. Tua ahih manin ah Pasian satpiang tawh a kisil kim ciat ding Topa in thupha hong pia ta hen. Amen. Tua ciang a tawpna le a tawpna bang gen nuam lai kei hiam cih leh, Lai Siangtho, ka Lai Siangtho sim dan cih thulu tawh hong khup nuam ing. Hi in ah, hih pen ka gen nop zawh sawt peuhmah ta in ah, piangthak, hih sungah tuni tak a hong kikhawm mi khempeuh pen kidong ciat leng pen na piangthak hiam kici leng pen, piangthak ing kici kim ciat ding hi hang. Tua hi leh Lai Siangtho na sim hiam cih kidong leng pen a sim om ding, a sim lo om ding. Piangthak khat i hih leh pen bel Lai Siangtho pen sim hamtang ding hi hang. Amen. Sim hamtang ding. I sim kei a leh Lai Siangtho pen i kha dinga an hi mawk ahi ve. Tua hi cianga i kha tha a hat theih nadinga pen Lai Siangtho pen sim hamtang ding hi hang. Sawltak Paul in zong bang na ci hiam cih leh, Sawltak a lian 17 a neu 11na sungah Thessalonika khuamite sangin Berea khuamite mipi picing zaw uh na ci hi. Bang hanga picing zaw na ci hiam cih leh, amaute in ah Lai Siangtho sim tangtang ci. Tua hi Lai Siangtho sim tangtang in ah Pasian thugen, gospel ah a pai nungzuite hi ta leh, Sawltak Paul-te thugen hi ta leh, tuate pen man maw man lo cih pen sit ngiatngiat uh ci. Tua hi ciangah piangthak khat i hih a leh zong, i nuntakna sungah mate Lai Siangtho pen sim hamtang ding hi hang. Keima nuntakna mahmah panin ah teci hong pang nuam hi ing. Hih pen kei zat dan hi in ah, i sim dan zong a tuamtuam om ding mate. Ken bang ka sim tak ciangin ah, bang dana sim ka hiam cih leh pen, nambat khatna Lai Siangtho ka sim ciangin ah, thu ngen masa, Lai Siangtho na sim ciangin ah thu ngen masa ding. Khatna pen Lai Siangtho pen sim hamtang ding. Tua khit ciangin ah thu ngen masa hamtang ding, i sim mai-in ah maw. Thu ngen masa hamtang ding. Bang hang hiam cih leh pen, hih Lai Siangtho pen Pasian kammal ahih tak ciangah, Pasian kammal pen nang i khuak tawh pen bel nang tel zo lo ding. Tua hi ciangah amah mah in a kammal hong hilh nading Huhpa Kha Siangtho pen sam ngiat ding. Tua hi leh pen ama theihna lampi a kammal te aman bangci dia, hong ba tan pian kik ding, Kha Siangtho in hong hilh kik ding maw, ama i deihna lampi. Tua hi ciangah na sim ma-in ah thu ngen masa ding, ki-ap masa ding. Tua hi leh pen tampi tak na tel zah sangah tel zaw kan lai ding hi teh. Keima nuntakna mahmah ka zat dan hi maw. Tua pen ka zat dan kong hawm sawn. Khat le nih in ah phattuamna nei kha leh cih lunggulh lua ka hih mana tua hong hawm sawn hi. Tua khit ciangin ah, Lai Siangtho na sim khat peuhpeuh pen, gentehna in ah, Lazarus, Lai Siangtho Lazarus, Jesu in Lazarus a thawhsakna, a sihna pana a thawhsak kikna sung bang na sim a leh, nang mahmah tua sunga om dana kingaihsun pah ding. Tua sungah na lungsim pen tua lai-ah va omsak ding. Na simna sungah pen va omsak lecin pen, tua na tel zah sangah pen a thuk zaw a tel zaw kan ding. Gentehna in ah Mosi in Israel mite San Tuipi a kanpihna mate, Egypt ngam pan a paikhiatpihna khawng na sim a leh, tua sungah, amaute sungah pen nang zong a om dana na lungsim pen va omsak ding. Tua hi leh pen na telna, tua na tel zah sanga pen, bangci dia, tampi tak pen tel zaw kan ding, khansa ci ding hiam maw? Khan, bangci dia, a thuk zaw, a zai zaw pen tampi tak tel zaw ding hi teh. A sungah amau tua na simna sungah nang zong a om dan khat a kingai, kibulh ngiat ding. Tua hileh tampi takin ah tel zaw ding hi teh. Tua ciangin ah lungngai kik ding. Na simsa teng khempeuh lungngai kik ding. Koih ziau lo ding mate. Gentehna in ah tun bang Lai Siangtho sim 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 in ah pawlkhat ten bang pen a sim khit ciangin khup in ah koih ziau thei ve. Tua dan ding hi lo. Tua na simsa teng khatvei lungngai kik ding. Na nasep kawm, na paisuk na, nupite bang hileh na an huan kawm, dena ka Lai Siangtho sim teng pen bang a le ci ding in ah, na hih, na sep na bawl kawm a pen ngaihsun kik kik ding maw. Tua hileh pen tampi tak phatuam mahmah ding. Gentehna in ah Jesu suahna khawng na sim a leh tuate pen lungngai khatvei, na hih, na heksuk na hektoh kawm, na vahsuk na vahtoh kawm pen tuate lungngai ngai kik lecin, tua hileh a thuk zaw a zai zaw a pen tel semsem, Pasian thu na theihna zong pen bangci dia, tampi tak thuk zaw zai zaw ding. Tua bek tham lo Pasian tawh na ki bangci dia, kinai zaw semsem ding hi teh. Amen. Tua hi in ah hih tungtawn panin ah Lai Siangtho simna khatna pen, Lai Siangtho pen sim pelmawh ding hi hang. Keima nuntakna panin ah teci pang nuam hi hang. Hi in ah ka Lai Siangtho simna hangin ah tampi tak i lungduai lohna pan kilungduai zo. Amen. Tua hi in ah i thuak zawh lohna pan kithuak zo. Hi in ah tua ciang i kampau muhpau ding zong, hih Lai Siang paunak sung khawng zong tampi tak hi lai ciang tuate pan ah hong kidawmsak zo e maw. Tua hi ciangin ah piangthak khat i hi a le pen bel Lai Siangtho sim pelmawh ding hi hang. A sim lo peuhmah in pen na pianthakna pen a taktak hi lo, a lawp bek. Tua hi ciangin ah sim ngeingei ding hi hang. Tuni hong pai mimal online pan a hong enten zong, amen, sim pelmawh ding. Vial khat peuhmah hanciam ding hi hang. Ni khat a sim leng pen tampi tak kizo man e. Kei bang nai khat sunga pen sim leng a lian nga bup bang kizo man ahi ve. Nai nih sunga bang sim leng 10 bang kizo. Tampi tak, ni khat sunga pen hanciam taktak leng pen tampi tak kizo man ahi ve. Kal khat sunga pen Piancilna, Paikhiatna kizo man lua. Ut taktak leng maw. I ut loh man, i thadah man hin, i Pasian it dante pen lamdang sa ing kei bang. Lai Siangtho sim vet lo in ci-in ah Pasian ka it, ka it ci-in ah a zuaupi nei ve. Hello, hello. Mai in zong zo lo, lau i lo dia. Halleluiah, halleluiah. Ina, tua hi ciangin ah Lai Siangtho pen sim pelmawh ding hi hang. Kei bang tun a li veina ki sim ta. Ina, hong delh vo, hong pha zo lai nu ci. Kidelh ziah. Hello, hello. Hello. Kidelh ziahziah ding, sim ding, tua kong gen dan a mate, khatna pen. Hello. Kong, hello. Thu ngen masa ding. Thu ngen. Hello. Thu ngen masa ding. Tua ciang na simna sungah pen, na lung, nang a om dan a kingai. Tua ciang na sim, hello, na simsa teng lungngai kik kik ding. Amen. Hello. Tua dingin ah mi pan thupha hong pia ngiat ta hen. A nun Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Lungdam ei. A hoih lian le man lian ing ei. Tua kong gen teng zong na ciapteh man uh hia? Tua hi pah ahi ve. Tua hi cianga hong kigen teng tun kikhawm lai ding hi ve. Kikhawm lai ding inah, kikhop tuak ciang sia ten, den ciang inah hun hong zang ding. Kikhop tuak ciang ciah inah ihmu ziau cih bang pen hi lo ding e. Dena i gen dan lungngai kik ding, tuni taka kei kikhop bang hiam? Siate Bible study ah bang kigen hiam? Hun zatna bang kigen hiam ci pen lungngai, na lungngai kik kik leng. Mate, na lumsuk ziau lo ding e. Kei bang ka ciah kawm khawng a ngaihsun zel kai ve. Tuni a siate thugen pen bang a le, bang pen ken, kei nuntakna zang thei ding kei hiam ci. Ka ciah kawmkawm mah ken ngaihsun zel kai ve. Tua hi ciangin ah tuni a, tuni tak mahmah i ki, tuni tak mahmah panin en zong mate kipan ding hi hang. Bible study ah bang kigen, phatna biakpiakna bang kigen, teci panna bang kigen, hun zatna bang kigen, lungngai kik kik ding, paisan ziauziau lo ding. Amen. Tua dingin ah Topan mimal khat kimciat thupha hong pia ngiat ta hen. Lungdam ei le. Topa aw, lungdam ung ei, tuni takin ah nangma kammal pulakna khempeuh gualzawhna nong piak manin na min siangtho kong phat uh hi. Ka kigen uh thute khempeuh Topa nangma minthanna hi ngiat ta hen la, a nuntakpih zo kimciat dingin mimal khat kimciat thupha hong pia ngiat ta in ci-in ka Topa Jesu Khrist min suang nong gualzawhpihna hangin lungdam ko-in ka neih lai ka hun ka vai teng khempeuh zong na khut siangtho sung kong ap uh hi. Vanglianpa Pasian aw. Amen. Shalom. Maitai mahmah hi hang. Ina. Pasian min phat khawm ding i lawp tek hia? Late nambat 118, tang 24-na. Hih ni pen Topa hong piak ni hi a, eite lungdamin i kipak ding hi. Amen. Tuni-in ah Pasian min phat khawm thei lai ding ahih manin ah tua Topa tungah lungdam ngiat hi hang. Tua hong pia Topa tungah, "This is the day that the Lord has made," ci-in ah mate Pasian min phat khawmna nei ziahziah ni ei, Mangla tawh ahih manin ah sa ziahziah ding maw. Ka nungah hong zui vua le maw. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Ciangah verse 2 na maw. Celebrate the presence of the Lord, for he is worthy to be praised. Phat dingin ah a kilawm i biak Topa pahtawi ziahziah ding hi hang. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad. This is the day. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate. Celebrate the presence of the Lord, for he is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord. He is worthy to be praised. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord. Celebrate the presence of the Lord, for he is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, for he is worthy to be praised. Rejoice. Pasian sungah lungdam ngiat ding hi hang. Amen. Topa sungah lungdam in ci, amen. Topa sungah lungdam ding hi hang. Amen. Topa min phat khawm ziazia lai ni e. Pasian in ah hong piaksa thuphate hong lak kik zongin ah mate, Topa min ka phat veve ding hi. Amen. Pasian in thupha hong piak nawn kei zongin ah Topa min ka phat veve ding ci la tawh Topa min phat khawm ziazia lai ni. Blessed be your name in the land that is plentiful, where streams of abundance flow. Blessed be your name. Blessed be your name when found in the desert place, to walk through the wilderness. Blessed be your name. Every blessing you pour out, I turn back to praise. When the darkness closes in, Lord, still I will say, blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glorious name. Blessed sun shining down on me, when the world all as it should be. Blessed be your name. Blessed be your name. Blessed be your name on the road marked with suffering. The heart aching offering. Blessed be your name. Every blessing you pour out, sung zaw a zai zaw in ah Topa, nangmah hong mu nuam ung ei Topa. A thuk zaw a zai zaw in ah nangmah lawhna ngah nuam ung ei Topa. A thuk zaw a zai zaw in ah nangmah ompihna ngah nuam ung ei Topa. Aw Kha Siangtho aw, kote laizangah hong kibutsuk in Topa. Nangmah kong muang ngiat uh hi. Oh, Rabari Kesha, Ramara Mari Kesha. Ya la la la. tungah, Topa aw, nangmah tawh kinai zaw nuam ing. Nang bang aw zaw nuam ing. Hih nang hun sangin ah, aw, nang bang aw zaw nuam ing ci-in ah tua Topa tungah kikona khatvei nei khawm ding hi hang. Oh, hallelujah. Take me higher. Take me higher. Oh, sang pen munah Topa kote hong pai. Hih nang hun sangin ah Topa, a thuk zaw in ah Topa, aw, nangman kote hong makaih ngiat ta in Topa. Aw, nangmah kong kisam uh hi Topa. Na khempeuhte sangin ah Topa, nangmah kong kisam uh hi Topa. Oh, sha la la la. Oh, ka kisap pen in ah Topa, nangmah na hi hi. Na dang khempeuh sangin ah Topa, nangmah ompihna kisam zaw ing ei Topa. Na dang khempeuh sangin ah, oh Topa, nangmah ompihna, nangmah ompihna, oh, mu nuam zaw ing ei Topa. Oh, thuk zaw in ah kote hong pai. Hallelujah. Oh, sha la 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 la. Ya la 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 la. Ya la pa la pa ke sha la la. Hey, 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 hey. Oh, hey, sha, sha, sha. Hey, la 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 la. Hey, sha la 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 la. Hey, nangmah ompihna hi ka kisam uh Topa. Nangmah lawhna hi ka kisam uh Topa. Oh, nangmah ompihna. Oh, ka mitte. Oh, ka kha bilte uh Topa, nangmah hong sang ngiat ta in. Hallelujah. Oh, sha la ba ra ba ri ke shi. Hallelujah. My Jesus, my Savior, Lord, there is none like you. I want to praise the wonders of your mighty love. My comfort, my shelter, tower of refuge and strength. Let every breath, all that I am, never cease to worship you. Shout to the Lord, all the earth, let us sing. Power and majesty, praise to our King. Mountains bow down and the seas will roar at the sound of your name. I sing for joy at the work of your hand. Forever I love you, forever I stand. Nothing compares to the promise I have in you. My Jesus, my Savior, Lord, there is none like you. All of my days I want to praise the wonders of your mighty love. My comfort, my shelter, tower of refuge, strength. Let every breath, lai munah Topa nangma min phat khawm thei ding hun hoih hong pia lai na hih manin Topa nang tungah lungdam kong ko ngiat uh hi Topa. Na minin thupha ngah ngiat ta hen Topa. Tuni-in ah kote in ah Topa, nangma min kong pahtawinate uh a siangtho a nam tuni-in ah hong sang ngiat ta in Topa. Oh, halleluiah. Oh, lamalte tel lo hi mah ta se le ung Topa. Kote lungsim hong en Pasian na hih manin ah lungdam ngiat ung ei Topa. Halleluiah. Oh, shara para pari kesha. Kha Siangtho nangmah mun hong pia ngiat ung ei Topa. Nangmah mun hong pia ngiat ung ei Topa. Halleluiah. Oh, shara para pari kesha. Oh, shala la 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 la. Oh, Topa. Oh, lungtang a en Pasian nangmah na hi hi Topa. Oh, shara para pari kesha. Oh, nangmah lunggulh in ah, nangmah dangtak takin ah hih biakinn sungah hong zuan na tate mimal kim a kibangin ah Topa na hoihnate hong musak in. A kibangin ah na thuphate hong sangsak ngiat ta in Topa. Halleluiah. Lungdam ngiat ung ei Topa. Phatna biakpiaknate hong gualzawhpih na hih manin lungdam ung. Ka deih lai hun khempeuh ah zong Kha Siangtho nangman hong makaih ngiat ta in. Ka zak ni uh na kammal tungtawnin mimal kim hopih ngiat ta in. A dam lote na damna ngahna mun hong suaksak in. A suakta lo mite na suahtakna mun a ngah ni hong suaksak ngiat ta in. Halleluiah. Nong gualzawhpihnate hangin lungdam ko in ah, Jesu min tawh thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Halleluiah. Na senpi kim hia? Naupangte senpi hia? Sia Thang ta zong kikhom delh suak in a na sia lua. Amen. Tuna Lai Siangtho mun khat sim masa ning. Topa phat un, Topa tungah la thak sa un. Ama thuman mite kikhopna sungah ama phatna la sa un. Topa. Amen. Tuni Bible study khawm lian tung pan zong na sia lua, tua khit ciangin ah Siamah Cingnu Praise and Worship zong na sia lua. Topa in neu takin mai lawng zat sak to semsem ta hen cin, hih panin ah thupha i pai hi. Tuna i hun ngelna bang pai to ni in ah, sumpi donna hi to masa ni in ah, sumpi donna sungah Siamah San Cing pai thei lo mute. Um maw? Tua ciang a dong dingte le Siamah San Cing kahto khawm pah le hi ve. Phatna la sa dingte zong maw? Pasian a dia khenkhiat sumpite apna ni ni leh. Itna sang pen tawh hong it a ka nuntaknate uh zong kem Topa ka Pasian, nangmah in zingsang lam hunte Topa nuamtak nong zawhpih khit ciangin ah, tu-in ah Topa khangnote makaihna tawh biakpiak ma nangma maipha song khawm thei dingin ah Topa hun hoih hun pha khat Topa nong ngahsak manin nangmah tungah lungdam nuam thu kong ko uh hi. Pa aw, nangmah bia ding pahtawi ding kong pai laitak hun ah Topa, kote pumpi bek hi loin ah nang a ding a Topa hih kong khenkhiat sumte uh Topa nangmah khut sungah kong ap ngiat hi. Hih sumte a kizatna ah Topa tangzai in ah Topa mi mangthang kha mangthang tampi a man sumte hong hisak ngiat ta in. A khia ding, a piakhia ding na tate mimal kim zong Jesu min tawh thupha ka pia ngiat hi. Hih hong piakkhiatna hang un ah Topa ngahna sangin ah piakkhiatna thupha om zaw ka hihnate, a innkuan nuntakna vuah Topa, a mimal nuntakna vuah Topa nangmah in mit a muh theih lawn theih thuphate a ngahna hong hisak ngiat ta ci-in Jesu min suangin sumpite na khut sungah apin thu kong ngen hi Topa ka Pasian aw. secret place, I find you in your sweet embrace. In the stillness, Lord, I'm waiting here to hear your voice. Calling me. Jesus, you're all I need. In the secret place, I find you in your sweet embrace. In the stillness, Lord, I'm waiting here to hear your voice calling me, drawing me. Jesus, you're all I need. You are all I need, my Jesus, you're my everything. You are all I need, my Jesus, you're my everything. Take me to the secret place, Lord. You are all I need, into the secret place, Lord. Take me to the secret place, Lord. You are all I need, into the secret place, Lord. You are all I need, my Jesus, you're my everything. You are all I need, my Jesus, you're my everything. Just one moment here with you means more than anything to me. Topa thupha hong piak sek ta hen. Ngapsakte zong, donsakte zong, langsaksakte tawh lungdam. Tuna a ban a zom tosuak pan ni na, a lian lamte tung pan teci panna mawsak ni tuni. Teci panna om leh. Halleluiah. Halleluiah. Shalom. Topa nopna in tuni a thakin hong tuam ngiat ta hen. Ka ziat lam khut tawh kong nohset masa hi. Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Tuni in ah kicinna khat zong nei lo hi mah ta se leng, Topa hong itna le hong hehpihnate kicingin ama hoihna kipulak thei ding ka nuntakna hong hawisak i biak Pasian min minthanna, ukzawhna, vangliatna tang masa ta hen. Ina kei pen hong thei khin zong om nucin, kei pen Nu Nuam hi ngei maw, ka cang Songgai Chua pana hong pai hi ina. Nung ina dam lo ina inn lusia Topa ina hong sawl tak ciang ina khali vilvel vak ina, Topa hong damsakna teci pang ina, Tua kha li ka man khit ciang ka field a cin khit tak ciangin ah Topan kha khat sung ki-ap hithiat in cin kha khat sung nasia tak ki-apsak khit ciangin ah, tu-in ah pawlpi sungah a thakin Topan kalsuan ding hong pulak kik in ah, hong hilh kik in ah, tua ciangin ah hong kipankhia kik ka hi a. Hih bangin ah ama hoihnate a pulak thei dinga hun pha hong pia i biak Pasian tung le Pastor pa Sia Lian Bawi tungah zong ka lungdam mahmah, Sia Lian Bawi tungah zong gen in ah, tua ciangin ah hong letkhan hi thei mah in ci, hong cih ciangin ah kei zong lungdam lua in ah hong pai pah ka hi hi. Siapa tung le i biak Pasian tung le pawlpi mi a neu pen pah lian pen tungah Topan tuni-in a thakin ah na kitangsap thupha Topan hong pia ngiat ta hen. Hi in ah kei pen kum 48 sungah lut ta hi in ah, kei i nuntakna sungah nasia takin ah Topa nasepna pen tampi tak om hi mah ta se le a bak lian zaw deuh nam li gen ding Topa in ah hong suaksak ahih manin tuate pen hong gen to zetzet ding hi. Topan hong telsiamsak ngiat ta hen. Kei pen ka neu lai in ah, ka nu le ka pa pen sumbuk hi in ah, Tedim ah om kha zong om nucin, sumbuk bawl cihte nidang khawng in ah zusa khawng tam mahmah in ah, man khawng zong kibawl in ah, sikthang zong kibawl. Ahi hangin ah a tuate in daih lo ahih manin ah, si kuang khat ah ka pan koih in ah, tua lakah a man guza zusa za na hel kha hi. Tua pen ken thei lo, i neu lai cih ciangin ah en pen buhsih le tua si khawng kikang din, kisuvui din, tua le ankamtui a nek lel i cianga tua pen limsa lua mahmah in tua pen i lungsim ah om om e maw. Tua a si pen a man kuangah a lui tak cianga naupang cihte duh hi mai, zong va ne kha hi mai ding, ken tua pen thei nawn lo. Hih hoih kuaman hoih vet kei un cia ka pan hong gen. Hong gen tua bek ken thei lai, a dang thei nawn lo, kum 7, kei kum 7 khawng pha in ah, pha pan in ah, tua hi in ah, tua ne kha, ci ni mate guza ne kha in ah, khua phawk lo kei a si nga a om kim lai pen, Topa in ah hong sisak het lo in ah, Topa kammal a tangtunna ngiat hi in ah, Marku a lian 16 a neu 18. Sihna gu na dawn zong in bangmah na lok kei ding hi ci. Amen. Halleluiah. Topan hong sisak het lo a kammal tangtungsak ngiat in ah, hankhuk tuni hong suaktasak ngiat in ah, ka nuntakna Topan hong hawisak ngiat hi. Halleluiah. Jesu min thanai ta hen. A nihna, 2012 kum Malaysia Kuala Lumpur hong tung in ah kha 10 kha in ah, tua kong pai ma deuh uh kha 4 kha, kha 3 kha a kipan in ah, mite bawlsiat in om in ah, thetlan auhlan tawh hong kibawl in ah, voksa tawh a si ding lo in ah hong kibum hi. Hong kibum in ah, a si ding zah sen in ah om in ah, gim cihtakin gimin thuak, gen theih thuak theih peuhmah hi lo in ah, pata tuitakin ka om hi. Photphot sialsial in om in, ka khut ka khe zaw in ah, ka kam zong pau zo lo in ah, tua bangin ka om hi. Ahi zongin ah Topa in ama ngihna le hong hehpihnate hong kicingsak ngiat in, Topa, nangmah damna Pasian hi teh, Topa, hong sisak ngiat lo ding ka Pasian hi teh, ci-in nasia takin ah thu ngen in ah, Topa in ah hankhuk tung ding mihing lam panin lametna pen a om nawn peuhmah lo hi. Lamet nading peuhmah om lo. Nak gim lo mahmah, a si ding hi mai cih nading peuhmah thei lo. Kha 6 vilvel zawngkhal in ka omna sung panin ah Topa in a lamdang takin ah ama liama hangin damna hong pia kik in, hankhuk tung ding hong suakta sikse ahih manin ah, kei hong damsak biak Jesu minthanna, ukzawhna, vangliatna tang tawntung ta hen. Tua ciangin ah nungin ah i lockdown sungin ah New Zealand company a nasem hi in ah, ka tate gel tawh ko mi 80 val bang hi in ah, natna ngah mawk in, kei pen zunkhum nei khat ka hi a, tua Covid natna gil neite pen Covid a ngah nak le pen a lot lua pen om khol lo ci i theihsa hi a, kuamah ciat in maw. Hi in ah tua pen ngah lo ding ci a nasia taka thu ngen. Ahi zonga ko company ah mi 80 val hin guk bek lote maw, guk bekin a ngah lo, a dang tengin a ngah hi ta maw. Tua banga ka ngah tak uh ciangin quarantine hong lutsak. Kei zong khan khat ah om pah lian. Cih nading peuhmah om lo, nak gim lua hi mai. Ka kum la tam ta, khan nai hi la nei lo. Hi in ah ka gawl la na lo mahmah, ka lutang la a puak kham ding bang, zatui nek ding la a bua hang kipia zihziah hi mawk. Kei zong khan sungah lut lian in ah ka lung zong hong neu mahmah mai ahi ve. Kei natgil nei khat pen bel, oh, A si ding hi phial ding ka hiam maw, si ta ding hi ning cih bekbek ngaihsut hong tam kei e maw. Tua kawmkal panin ah Topan a lamdang takin hong hopih kik in ah, Isaiah a lian 41 a neu 10. Nang hong ompih ka hih manin lau kei in. Na Pasian ka hih manin ah lungkia kei in, ci ama kammal tawh hong hopih leuleu in ah, Topa in hong hopih ngiat in ah, tha hong guan ngiat in ah, Topa in ah noptuamnate hong pia to in ah, tua bangin kalsuan in ka om, ka om laitakin ah Covid natna ngah kim lai hi napi in ah, zingsang khat meh ding lei kul ahih manin ah, ka meh ding van in ah ka va pai a, zingsang tung ka pai leh damiah tuak sawnsawn in ah, ka nungah mawtaw cycle khat hong ging cih bek thei in, kei vei lam a pai hi napi in, ken khua phawk nawn lo hi zia. Khua phawk nawn lo in ah tua bangin ka om hi. Tua ciangin ah khua ka phawk kik tak ciangin ah, ken pen sumbawm kuah in ah, ka sumbawm kisut kei. Hei, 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 ci, tua ciang bek ken thei. In ah, tua ka cih leh bang ci hiam, amah a koi ci hiam ken thei lo. Aman pen mawtaw tawh, a cycle tawh hong taih in ah, deihtaka kilawn khat zong hi ding hi veng in ah, ka pang hi lam na zul zihziah, a nat cih takin a na in ah, ka ban khawng a si na luang ziahziah in ah, na lua mahmah in ah, khua a phawk lo sa pen a phawk kik dan kai ve, a phawk kik hi in ah, Topan hong phawksak kik in ah, ka meima zong kha thum in zong dam nai pek mah lo hi. Hi in ah, Topa in ah a sisa liuleu hong hotkhiat. Tua in ah sum ka puak pen 7500 sinsen hi in ah, sawm a khat pa hi. Sawm a khat a pa manin ah Topa in ah a vantung mite in hong kepsak ngiat hi. Ama sumpi, ama sawm a khat bek tham loin keima nuntakna mahmah zong Topan hong kem ngiat hi cih tua zong kong pulak nuam hi. Sawm a khat zong khia tangtang ni cih pen ka sungah nak suah mahmah hi. Topa in ah kepbit cih tak hong kembit in, kei a si ding kim lai, hankhuk tung ding a tungsa ci phial ding, khua phawk het lo kim lai Topan hong phawksak kik in, ka nuntaknate hong hong ngiat in, a mi siangtho nu gul sih tham sih in a sih ding Topan hong deih het loin, ka nuntaknate hankhuk tung ding kim lai hong suaktasak a, damna siangtho hong pia kik ahih manin, i biak Pasian min ka phat sawnsawn hi. Halleluiah! Jesu min thanai ta hen. A lina ah, kha kawkha a kipanin ah nasia takin ah ka gilpina hong suak in ah, gastric hi in ah, siavuan siamte zong lak kawikawi in ah, zatui zaha tawh zong nasia takin ah kibawl. Himah ta se leh ka gil in bangmah phawk lo. Hi ka cia hik ta hi mai. Zatui ka zat le ka zat loh zong a khiatna om nawn lo in ah, ka gil na lua mahmah in ah, nausuak natna bang nisimin tun den hi. Nausuak natna i cih pen hong suah ding den ciangah hong tun in, tua ciangin ah kisuakkhia in ah hong dam ziau hi. Kei a pen tua bang hi pek mah lo in ah, nausuak natna zan simin thuak in ah, 12 sat le kipan lianlian in ah, nak gim mahmah in ah, cih nading thei lo, lamet bei in ah ka om hi. Tua kawmkal panin ah nitak khat hong suah leuleu tak ciangin ah, 12 le minute 15 hong kipan lian in ah, kap kap in hehpih huai hong sa in ah, ka papi in ah, zato mah i pai zel kul lo dia, kithawi in hong ci. Kithawi lo ding, tuni pen pai ngiat lo ding. Pai ding pek mah suak lo. A hiang la a chin in la pia vet lo. Pia vet lo hi mai. A hi thei nawn ngiat lo. Hi ta. Tua ciangah kithawi, hong kithawi ni ngei le cin, kithawi sitset in tua ka kithawi khit teh ka ihmut them hong suak. Tua hong suak in tua ka mengmet cianga nai lang val deuh hong kai in ah, aw, tua le pai nawn lo ding cih pen ka lungsim ah hong suak. Tua cia kei zong amau inn sung pia om ahih cianga innkuanpih teng kei zong kong khak. Ka biak Pasian khephung tunin a thakin zuan ngiat ning. Amah damna Pasian ngiat hi, ken up cih dan ka up ngiat hi. Cin khensat ngiat in ah, pau zong pau zo keng, ka khitui ding zong om nawn kei. Bangmah ni thei vet lo. Kha thum sung datsa ORS tui bek a dawn hi zen kai. Tua zah cianga a gen thei nu hi. Si la si lo, hing la hin gim mahmah mate, cih dana om hi in ah, Topa khephung zuanin, Topa, nangmah damna Pasian hi teh Topa aw, ka neu a kipanin kong up hi. Nang kong muan ngiat hi Topa Pasian. Nangman na hoihna hong musak ngiat in Topa. Na vangliatna hong musak ngiat in. Damna Pasian na hihna Topa, nangmah tunin a thakin hong kilangin Topa aw. Ken hong khah nawn lo ding hing ka Pasian. Tuni na na lianpi hong sem in na na lamdang musak ngiat in Topa, ci-in ah khukdin sukin nasia takin ah kiko in ah thu ka nget tak ciangin ah Topa in ah hong ompih ngiat in ah, cikmah ka khansa ngei vet lo, ama hong ompihnate hong khansa sak in ah, hong sum pimpem in ah, kei si ding a khitui zong a nei nawn lo keuhkeuh nu pen Topa in ama nopsakna tawh hong tuam in ah, tua sungah ama kammal hong pia in ah, Isaiah a lian 54, tang 4-na pan tang 10-na tawh Topa in hopih in ah, aw Topa, kei tung heh nawn lo. Aw, kei tung heh nawn lo ahih maw le, kei ka mawh a mai nu hi mawk lo hiam? Kei ka mawhna mai le kei midik nu hi mawk lo ka hiam? Midik ka hih le kei natna tawh bang kisai, kei a cidam ngiat nu hi. Jesu le ama hangin a dam ngiat nu hi ing ci-in ah Kha Siangtho in tua hong pholak zenzen, kei ka hihna ka dinmun kitel sinsen in ah, tua laitak lian in ah Topa in ama liamma hangin ah damna hong pia in, a ziatlam khut tawh hong lawngdam in ah, hankhuk tuni hong suakta sitset in, tua ni zanin kei Topa in hong lawngdam sitset hi. Halleluiah! Halleluiah! Jesu ngitna le hong hehpihna hi. Halleluiah! Jesu a minthang semsem ngiat ta hen. Hih bangin ah ka nuntakna sungah si dingin om den kei in ah, hih zah ciangin ka thuakna pen lamdang sa mahmah in ah mi khawn hong om in ah ka sungah, aw Topa in hong deihna khat om ding hi ci-in ah, kei zong nasia takin ah Topa mai-ah thu ka nget tak ciangin ah, Topa in ah, Topa Kha Siangtho in ah hong phawksak in ah, Marudi ah Nu Man le Pa Mung tawh thu ngen khawm dingin ah pai. Topa in ah hong lah nop om, thu ka ngetnget hang lah tel siang thei keng, thu ngen khawm ni ka cih tak ciangin ah, Nu Man in ah, nidang in ah Topa in ah hong hopihnate na za ngei hiam? Mang khawng na man ngei hiam ci-a hong dong, tua le Kha Siangtho in hong phawksak pah, oi, hong gen pah ning ei. Kum 7 nidang in ah zusaza ne kha ngei ing in ah, tua ka dam khit lian ciangin ah, ka inn uh pen, ka lupna uh pen nisuahna lam hi in ah, tua nisuahna ah kei Pa Den Pau a dak hi, naupang kiukiau kum 7 a pha khin deuh kai ve. Hi in ah, tua ka dak leh mei hong kituah ziau in ah, tua pen ngapi hong suak e, nak gol hi ven. Tua ngapi hong suak in ah, tua ciang a pasal khat, mi khat e, hong ding zeza in, tua ciang tua a ngapi in phaksa man. Tua a kam ah a valh suk hi ta, taipih zauzau nak sau hi, taipih, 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 taipih in, tua ciang a sehnel dan hiam aw, khuanawl dan khat ah phau sa, sekhe phau e. Tua sekhe phau in, a tua teng mu sitset hi veng in, a tua a ban hong zom toto in, tua cia kai ciah diat dela om nawn lo e, ka mang e, ka tak a le, ka mit khai a le ci kei en. Tua en kei in ah, tua pen Topa in mang hong musakna na hi mawk hi. Ka mitkha lah hi het lo in ah Topa in hong lah sitset hi in ah, tua pen ka phawk kik leh tu kikal pen kum 40 sinsen a pha hi. Kum 40 sinsen a pha hi in ah, tua ciangin ah, aw, a bangci peuhmah a tua leh kei ling bangin hong do a dam siang thei peuhmah lo ka hiam? A koici peuhmah a i tam maw ci-a Pa Mung ka dot leuleu leh Pa Mung in bang ci hiam cih leh, Topa in hopihpih ing, ka aw za thei kei hong ci. Hong cih cianga hong puaklak leuleu, nu ei, aw, hi mah ei, Topa in ah na thungetsaksak, ka mi siangthote inn lusisik in ah thu va ngetsak in ci Topa in hong gen khin. Ahi hang ken ka lungsim thusuaksa ka hih ciang ken hih ci koih ziau e. Bek tham lo a pen kei pastor khat lah hi lo mate, kamsang khat lah hi lo, kei bangmah hi het lo khat pen mi inn ah thungena va pai ding cih pen kuan banga hong mu mawk ding hiam ci-in ken mate, mite i mit hah ding tawh kei kuan ngam lo in ah hangsan ngam vet lo in ka om tak ciangin Topa in hong sawl ngiat in ah, amah hong sawl ahihna hong telsak sinsen ka sungah meikuang bangin ah sawl cihtakin hong sawl in ah, hi thei ngiat lo mawk ahih manin Topa aw cih ka tel sinsen ciangin ah kei zong Topa adingin a kuan khin. Topa in hong deihna bang hiam cih leh Topa in ah ama hoihna gen ding, ama nasepna mate, Late a lian 118, tang 17-na, kei ka si kei dinga ka hing ding hi. Topa nasepnate ka gengen ding hi. Amen. Halleluiah. Topa in ama hoihna gengen dinga a tanu pen Topa in ah mate hong teel ngiatna na hi mawk in ka theihkhiat ciangin ah lungdam lua in ah kei zong sangin Topa min tawh hong kalsuan khia ngiat ka hi hi. Halleluiah. Jesu minthan nai ta hen. Topa in ama na lianpi hong sem nuam hi. Tua ciangin ah kong kikhopcilna hi in ah, tha ka ngah mahmah leh ka lungsim a hong suak, mate ka thusuak hong gen nuam pak ing. Hih zah in Topa na biak tak uh ciangin i biak Pasian pen lungdam mahmah hi cih pen ka sungah hong suak hi. Hih in ah khangnote bang thupi mahmah in ah Topa in ah bang hong musak hiam cih leh, mipil misiam, ama nasem tampi tak muaithoh ngiat ding Topa in simhawk hi. Nasia takin zan nitakin zong thu ngensak ngiat in, tu-in zong a thakin hong suak ngiat mawk in ah, milena Topa in hong muaithoh ngiat ding a, doctor hong muaithoh ngiat ding a, engineering hong muaithoh ngiat ding a, ama nasem, ama nasem Pasian in ah, ama nasem dingin ah a beihte ngiat zong tampi tak kimuaithoh ngiat ding hi. Topa in ama na lianpi hong sem ngiat ding a, Satan gam kisat pah in Khazih gam kiphut ngiat ding ci hi. Halleluiah! Halleluiah! Topa in a pawlpi hong lam ngiat ding hi. Tuni in ah Topa in sem thei hi. Na up na muan ngam zah na ngang hi ding hi. Halleluiah! Jesu minthan nai ta hen. Tua ciangin ah, Topa in ah kei tungah hong gen kam khat, kam nih hong hawm sawn nuam lai ing. Topa in kisamsa ahih manin na ngaihsak lai un la maw. Hih in ah hun nunung hi ta, Topa hong pai dingte nai mahmah ta. Kong biang dong hong nai ta, hong nai lua mahmah ta. Ahih manin ah namgim tui thunsan i om ding nambat khat ah Topa in hong deih hi. Hih in ah a nihna ah pen na dangdangte sangin ah, hih leitung hauhna liatna sum le pai na dangdangte sangin ah, ta inn mawtawte sangin i biak Jesu Pasian nambat khat ah i koih ding Topa in hong kal ngiat hi. Ka mi siangthote nong lungdam kohna uh tawm lua ci mawk hi Topa in. Lungdam hong koko un, lungdam hong koko un. Na thupha ding uh pen kikhil zihziah hi ing ci mawk ahi ve, Topa in hong lak zihziah hi. Halleluiah! Topa in a telsiam dingin thupha hong pia ngiat ta hen. A thumna ah i hun hoihte a manpha penin Topa in i zat ding hong deih leuleu hi. Koici zat ding hiam cih leh, mite adingin ah bang phattuamna sem thei ding ka hiam cih Topa in hong deih ngiat hi. Tua ahih manin ah thungetna tawh zong kipang thei hi mate, sum le pai tawh zong kipang thei, silh le ten tawh zong kipang thei, neih le lam tawh zong kipang thei. Khamangthangte zong vei ding a, meigong tagahte zong, mi genthei, mi mangbangte mate vei a, mite adingin bang phattuamna sem thei, ci thoh khat bek tawh zong kisem thei hi. Tua ahih manin ah mite adingin ah bang sem thei ding, bang phattuamna sem thei ding ka hiam cih pen Topa in nasia takin ah hong suaksak ngiat ahih manin ah, tuni-in a telsiam dingin ah Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Kalsuan ngiat ni. Tua hi in ah Topa in ah i sepkhiat nak leh Topa in tuni-in a thakin ah i vawh khaicite Topa in ngatsak ziahziah ding a, Topa in nak i kitangsap thupha khempeuh Topa in ah a ni a ni, a nai a nai in hong buaksuk ziahziah ngiat ding a, i muh ngei nai loh, i san ngei nai loh thuphate tawh tuni-in a thakin hong buak ngiat ding hi. Topa in i khensatna lungtang deih ngiat hi. A telsiam dingin Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Ka lungdam. Teci kong panna le tua i genna hoih sunsunte i biak Pasian in i tancia ading thupha hong piaksak ngiat hen la, Jesu minthanna hi ta hen. Lungdam. Tua ciangin ah Topa min khat, phatna khat hong nei nuam lai ing mate, Topa tungah ka ki-apna, sihna guam thuk panin ah nong gumkhia hong phat ning a cih Topa min phatna kong nei ding a, tua ciangin ah pawlpi adingin nasia takin ah thu ngen ding hi. Thu ngetsak nuam ing. Bang hang hiam cih leh Topa in ah kha khanlawhna mei nasia takin hong tawh kuang nuam ngiat hi. Amen. Tuni-in Jesu hong hawh ngiat hi. Halleluiah. Topa Kha Siangtho in hong ompih ngiat hi. Sanggamte aw, ken Topa hong ompihna tel ngiat hi. Halleluiah. Halleluiah. Praise and worship sung bangin ah ka kha nuam mahmah hi. Aw, Topa in hih zah ciang hong ompih, Topa in a na lianpi hong sem ngiat ding hi. Thanem vet kei un. Topa in hong ompih ngiat hi. Topa in hong lamsang ngiat ding a, Topa in ah minam dangte tungah a khuavak hong tangsak ziahziah ding a, ci bangin hong alsak ziahziah ngiat ding hi. Halleluiah. Tua hi-in ah Topa min phatna hong nei masa ning in ah, tua khit ciangin ah pastor pa in mate, sia pa in ah kisam a, bangci dia, thungetna mate kisam pawlpi a i tang tua hong pulak in, tua ciangin ah thungetna nei to ning, tua ciang kei hun a man hi ding hi maw. Ci ni le kuan hong tumsak ding. Tangvalte cial pak ni. Sihna guam sung pan nong damto hi. A muanhuai suangpi tung nong dingsak hi. Topa na min kong phat theihna dingin la khat ka lungsim sung nong guan hi. Phatsak ding la khat nong pia hi. Na min kong phat theih nangin nang ka kumpi, nang ka Topa, a kikhel ngei lo Topa aw. Ken hong phat ning, hong phat, hong phat, hong phat den ning na min siangtho nong piaksa la tawh phat ning, hong phat den ning, nong piaksa la tawh phat ning, hong phat den ning. Tun nisim ka nuntak man nei, nong koihna mun bang hang ci thei ta ing. Ka nuntak kong ap hi, na min phat nadingin. Nong piak la tawh kong phat ding, ka sak ding la khat nong pia hi. Na min kong phat theih nangin nang ka kumpi, nang ka Topa, a kikhel ngei lo Topa aw. Ken hong phat ding, hong phat, hong phat, hong phat den ning na min siangtho nong piaksa la tawh phat ning, hong phat den ning na min siangtho nong piaksa la tawh phat ning, hong phat den ning. Phat ning, hong phat, hong phat, hong phat den ning na min siangtho nong piaksa la tawh phat ning, hong phat den ning, nong piaksa la tawh phat ning, hong phat den ning na min siangtho nong piaksa la tawh phat ning, hong phat den ning. Jesu min thanai ta hen. Tun siapa in a thungetna mate, a man kisa masakte hong pulak hen la, tua ciangin a thungetna hong nei nuam ing ei. Nuam khutbetna pia ziahziah nei guai. A lungdam ei, Nu Nuam. Zong kidawn manman khang in a, nong muh dan hi pah lian ei. Maw, pawlpi nong muh dan in a ngetsak o. Ina phatna la sak khong nuam a sa ngaungau na hih pen ko tawh kitanau mahmah ci. Tha ngah ngiat ung ei. Jesu a dingin a zum sese lo a mate. Ina i nu hi dan leitungah Zomi nu ama kumzah a pha tampi tak pen biakinn tung lo in a zu le sa lakah kidiah zong mi tampi tak om ding hi cih ka sungah a khansa pong kai ve teng pan maw. Topa hanga hangsan takin a mel theih ngei om ngei om kei ta leh mate, Jesu hangin a hong kal hong suankhia in ken zong thei ngei lo. Teci pan a kingah diam, nipi ni sun a kingah diam ci, kingah lo nipi ni sun ci pah lian ken. Ina tua man zong kidong ina mate, nipi ni sun kingah lo, nili ni zan le nipi ni zan pai un ci ina phuai khat bel hong pai lo phot maw. Ina hun ciang pai uh diam thei lo. Ina Nu Nuam pen nakpi takin a maitang phat nai lo in Topa mai bek in ahih manin a, aw, ka laisai tua leng pai pah lian ning ei ci e maw. Nipi ni zan kingah ei, nili ni zan kingah ei ka cih lian leh. Hi ina nakpi tak lungdam. Nong muh dan hi ung ei, ko Topa ompihna lo tawh hih tan ciang tung het lo ding cih hong tel mahmah dingin ah hong lamen ung. Tua ahih manin ah hun om laite ah zong Topa'n Malaysia om sung tantan, siate, kei Sia Lian Bawi, Sia David, Sia Hau, Sia Thangta, Sia Mah Cing Nu maw. Hi in ah, tua khit tak ciang upa makaite, nupi makaite, khangno makaite, worship team, media te, a kipan usher cih bangin ah, inn tungah sang nei ung in ah, sang naupang 70, 80 kim khawng nei in ah, Topa'n Malaysia i om sung tantan ama gam a ding a maw, pilna siamnate i hih dandan in ah hong zat nadingin ah thu ngetsak uh leh. Naupang sang hi. Thungetna nei Topa nei le i vekin mitsi ni maw, i ding dia, i ding to dia i vekin ah hehpihna tawh mate. Topa mai-ah kiko ding i ciangin ah hehpihna tawh hong ding vua leh ken thu ngen to ning ei. Oh, praise the Lord, hallelujah, a nungta ka Pasian. Oh, halphat dia kilawm, pahtawi dia kilawm ka Pasian. Sep theih lo nei lo ka Pasian tuni in ah Topa. Oh, hih ZCA pawlpi ah Topa nangmah hong hawh ngiat na hih man Topa na tungah lungdam ing, hallelujah. Oh, kei kai le kicinna khat zong nei keng Topa. Na mainuai ah a mawl pen, oh, a zawngkhal pen Topa. Oh, hallelujah, a hai penpen Topa. Oh, na mainuai ah bel puansia zong man keng e Pa. Ahi zongin Topa, oh, tuni in hih na phuhsa pawlpi Topa, nangmah in khanglawhsak nuam ngiat in ah Topa, a lamdang takin kha khanlawhna mei tawh kuang nuam ngiat na hih manin Topa, nangmah tuni in nong hawh nong pai manin na tungah lungdam thu ko in, ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh tang tawntung ta in. Amen. Hallelujah, hallelujah. Topa, nangman tu ciang a Kha Siangtho in nangman nong tonpih a Topa. Oh, hih ciang nong kalsuanpih manin Topa na tungah lungdam ung Pa. Oh, Kha Siangtho in tai tampi hong tonpih lai in ah. Oh, hallelujah, Topa, Satan gam kisatpa in ah Khazih gam kiphut ngiat ding ahih man Topa ka lung a dam hi Topa. Oh, hih pawlpi hangin ah Topa, hih Malaysia Kuala Lumpur Topa, oh, Khristian suak ngiat ding ahih man zong Topa na tungah lungdam ung e Pa. Oh, sep lah nei kei ci Topa, nang a dingin a haksa khat zong om kei Topa. Kote in kong up ngam ding bek uh a thupi hi Topa. Oh, nang a dingin a haksa om kei, na sep lah khat zong om kei, na sep theih loh khat zong om kei Topa. Oh, nang na vanglian hi Topa. Oh, tuni in ah Topa nangmah nambat khat hong koih ung ei Topa. Oh, nangmah in Topa Pasian hih pawlpi kitangsapna khempeuh nangmah na thei zo hi Topa. Oh, tuni in Topa Pasian aw, na sathau nilh ahi Topa. Oh, Topa Pasian siate nga tungah zong tuni in Jesu min tawh thupha ngiat ta hen. Nangman hong beiteisak ngiat ta in. Kha Siangtho aw, nangman tuni in a thakin nangman hong tuam ngiat in. Oh, a kam a muk, a khut a khe, a ngaihsutnate nangman thupha hong piaksak ngiat inla. Oh, nangma kammalte a gen tak ciang un Topa na vangliatnate ken ziahziah in Topa. Oh, a pumite in khanlawhna ngah in. Oh, nang mangtheihna lote in gumpa le honpa in sang in ah. Oh, kha mangthang, mi mangthang. Oh, Satan hencip khempeuh Topa suakta ngiat in. Oh, hallelujah. Dam lo mite in damna ngah in. Oh, na lamdangte piang ziahziah in. Na vangliatnate ken ziahziah in. Mi tampi takin Topa nangma nuntakna gutui Topa dawn ziahziah in. Amen. Hallelujah Topa. Oh, hallelujah Topa. Oh, nangma minthanna na gam zai nading nong zat ding uh ding tuni in Jesu min tawh thupha ka pia ngiat hi. Oh, Pa Pasian nangman leng, nangma leng ka huana sem na tate tuni nangman hong ensuk in Topa. Oh, hallelujah, hallelujah. Nangmah in Topa hong lamsang nuam ngiat in. Oh, na tate a hangin Topa, na tate tungah Topa nangmah in na vangliatnate musak nuam ngiat in. Oh, siate tung bek tham loin Topa. Oh, nangmah in Topa. Oh, upate tungah ahi zongin, nupi nauneng tungah ahi zongin, khangnote tungah ahi zongin, oh, pawlpi mi a neu pen pan a lian pen dongah Topa Pasian, tuni nangman na khang bung ngiat ta in. Oh, Topa aw, nangmah ngak ung ei, nangmah sam ung ei Topa, a khanglo pawlpi. Amen. A a khangto ngiat leh Topa, a khangto ngiat leh Topa Pasian, aw minam dangte a dingin ah Topa Pasian khuavak a tangsak ngiat leh ci bangin a al ngiat pawlpi a suah theih nading nangman thupha hong pia ngiat ta in. Aw Kha Siangtho aw, nangma tonpih lo leh, Kha Siangtho aw, nangma makaih loh peuhmah in piang lo hi ung Topa. Aw vanlau Kha Siangtho pan piak dinga nong ciam pen Kha Siangtho aw, nangmah in tunin a thakin nangman hong ompih inla, nangman hong hilh in Topa, nangman hong lam ngiat in Topa, nangman hong makaih in. Aw tunin Topa Pasian khangnote mahmah zong nangman Topa thupha hong piaksak ngiat in. Nangmah in Topa mihau milian, nangma nasem hong huaitho ziahziah ding ka Pasian na hih man Topa lungdam ung. Topa aw tuin zong sang nei uh in Topa, naupangte 70 bang om ci-in Topa siapan pulak hi. Nangman thupha hong piaksak ngiat in Topa. Solomon pilna pia ka Pasian pil cihtakin a pil dingin mite tawh kibang ngiat lo dingin hong lapsangsak ngiat in. Aw nu le pa adingin thupha, nangmah adingin thupha. Aw halleluiah, Topa Pasian nangmah i sathau nilh tampi zong nangman hong huaitho ngiat inla. Aw halleluiah, nangmah kiangah khamangthang tampi hong tun leh buhphal tampi tak hong tun pawlpi a suah theih nadingin nangman tunin a thakin nangman thupha hong piaksak ngiat ta in. Cidam lungdam in ah khansawt khansau ngiat ta uh hen. Sumnu sumpan lamin ah lawhcing daupai ngiat ta uh hen. Aw yuan kat ngahna lo khempeuh Jesu min tawh ngah ngiat ta hen. A ngahsa khempeuh zong Topa Pasian aw, aw makikhak khempeuh zong Jesu min tawh tunin ka hong ngiat hi Topa. Aw hih Malaysia om sung tawntung zong Topa Pasian, aw a lamdang takin ah Topa nangman nong ompihnate hong kilangsak toto lai ding na hih man Topa lungdam ung. Nangman na pawlpi hong lam ngiat in Topa. Amen. Halleluiah, halleluiah. Aw khamangthang tampi nangmah mu ngiat ta hen. A piangthak nai lo om leh zong Topa Pasian, nangmah gumpa le honpa hong tel ngiat dingin ah, aw halleluiah, Topa tunin a piangthak ngiat in Jesu min tawh thupha ka pia ngiat hi. Guih theih kham theih a zo nai lo Topa, Satan hencip khempeuh zong Jesu min tawh tunin ka phelkhia ngiat hi. Aw game-te, phone-te i hencip khempeuh zong tunin Jesu min tawh ka phel ngiat hi. Aw Topa Pasian, hun nunung hi ta hi Topa. Nang sangin a thupi zaw leitung vantungah khat zong om kei Topa. Nangmah bek hi teh Topa. Aw Topa Pasian aw, aw na tate neu panpan a lian pen dongin Topa aw, aw nangmah nambat khat ah hong koih ngiat in Topa. Aw nangmah nong gensa mah bangin Topa, mite adingin ah bang phattuamna sem thei ding ka hiam ci-in Topa Pasian, aw a tawm a tam hong kal het lo ka Pasian Topa, nangman ka kalsuan ding uh nangman nong deih hi. Ka min tawh kalsuan khia un. Vantung laibu sungah kiciamteh ding Topa in ci ngiat mawk ahih manin Topa aw, tuni in ah a telsiam dingin Topa, ka kha mitte uh nangman hong honsak ngiat ta in. Ka kha bilte uh nangman hong vaksak ngiat ta in. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Nasem silbawlte tungah zong tunin Jesu min tawh thupha ngiat ta hen. Sumnu sumpa lamin ah sepi lawm le gualte tawh kilem kithutuak ngiat in. Oh, hallelujah. Boss-te maipha ngah ngiat in, khasumte khang ziahziah in, zatcing zekcing bek tham lo, nang gam a ding a piakhia ziahziah, piakkhiat kong hisak ngiat ta in. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Topa nangman na lamdang hong musak ngiat ta in. Lungdam ngei Topa Pasian, tuni a kong nget khempeuh uh Topa nangman na min thupina hong suaksak ngiat a, a lamdang takin nangman na kha khanlawhna mei a thakin hong tawhkua ngiat in, na Pentecost vangliatna tawh nangman a thak a hong tuam ngiat a, aw Topa Pasian, tua nong ompih a zah sagih in a lamdang takin nangman a thakin hong ompih ngiat in. Aw, a ni a nai in Topa Pasian nangman na vangliatna teng kiasak ziahziah in. Aw, na lamdangte piang ziahziah ta hen. Aw, dam lo mite in damna ngah ziahziah ta hen. Khatang nawi lo khempeuh khatang ziahziah ta hen. Aw, hallelujah Topa. Nangmah in Topa mikim tungah Topa Pasian nangman na vangliatna Topa nong kilangsak nuam ngiat hi. Aw, tuni in Topa a kidawh siam ngiat dingin zong na tate a neu pen pan a lian pen dong nangman thupha hong piaksak ngiat ta in. Aw, Topa Pasian na sathau na tate tung tunin Jesu min tawh a thakin thupha ngiat ta hen. Kha Siangtho aw, nangman hong tuamsak ngiat in Topa. Amen. Hallelujah. Na vangliatnate kia ziahziah ngiat ta hen. Hei ha, amen. Hallelujah. Nangmah hong thei nai lo Topa Pasian, ka kim ka pam uah Topa mi tampi om hi Topa. tuate adingin Topa teci lim pha leh Topa, aw amen, halleluiah, nangmah vangliatna a tangsak ziahziah, a kiasak ziahziah na tate nangman hong suaksak ngiat ta in. Aw nupi naunen tungah zong Jesu min tawh Topa nangma thupha om ngiat henla, nangma vangliatnate Topa tang ziahziah in. Aw Topa Pasian aw, aw inn ngak nupite mahmah zong thunget hat ngiatin, nangma maipha hong zong ngiatin, Topa nangma deihna bang hiam cih kantel ngiatin, nangma deihna bang beka a nungta ngiat Topa Pasian, aw nupite le Topa Pasian pawlpi nong suahsak ding utin zong Jesu min tawh thu kong ngen hi. Pa Pasian, khangno makaite ahi zongin Topa Pasian, aw Topa upate ahi zongin ah Topa, aw tuni in ah Topa a lamdang takin a neu pen pan a lian tungah Topa Pasian, nangmah in nong ompihnate hong kilangsak ngiat a, mikim tungah na kha hong bawh ngiatin, nangmah na mei hong tawhkuang ngiatin Topa Pasian, aw halleluiah, kha khanlawhna mei Topa hian na tate pawlpi, aw na phuhsa pawlpi panin kipan ngiatin ah Topa Pasian, aw hih Malaysia gam sung bek tham lo, aw halleluiah, Kawlgam le leimong dongah Topa kizel ngiatin ah, aw halleluiah, Jesu, mi khempeuh Topa khuk khempeuh khuk dinin ah, lei khempeuh in ah Topa nangmah hong phatin, aw Jesu in Topa hi cih Topa nangmah hong theihkhiatna Topa, aw halleluiah, pawlpi phualzang suak ngiat ta hen. Tunin Jesu min tawh thupha ka pia ngiat hi, lungdam ung Topa. Aw halleluiah, tunin kong thungetna khempeuh Topa Pasian nangman hong pia ngiat ding cin ah, aw ni khat ni teitei ciang mita muh khuta lawnin hong musak ngiat ding na hih man na tungah lungdam thu hong ko in, Nazareth khuami Jesu ka Pasian na min siangtho suangin, aw deihna sapnate ngen un ta la, hun le vai teng a thakin na khut siangtho sungah hong ki-ap ung, vana mang Topa Jesu ka Pasian aw. Amen. Halleluiah. Jesu min thanai ta hen, ka lungdam mahmah ei, Topan thupha hong pia ngiat hen aw. Halleluiah. Hei, kei tuni cin ei, ko bel kong paina uh sunggai cuak cuak pan hi mate. Tuni ko tegel hong kizom dih nu ei. Tu ka teci pan ma in, tu zing i siapa Bible study bel tha ngai ngei lel, lei thu mate. Tua pen bang hiam cih leh lei thu pen hoih mahmah mate, neu mahmah, kephak mahmah. Kei bang tu kum a kipan ka lei a kem ngiat a beisai leh mi khawng mate, numei khawng cin ei, i khan gualte khawng kihopih kha thei zel e. Tua pen kei tu kum a kipan ka lei kem ngiat. Tua ciang kha khat kha baptaina ka ngah tak ciang zong Topan hong ompih ngiat a, tua pen ka lei mate. Tuni bang siapa gen sung bang hong phul lo kei, ka siapa ding ton a mai ka sut ta maw cih khawng ka lungsim ah om kei maw. Gen nop na hong suak ziahziah maw. Tua pen tuni bel tha ngah mahmah ngei mate. Tuni a pau vet lo a biakinn sua tui ve. I paikhiat ciang zong tua dan mah om ding. Inn khawngah mi inn khat khawngah hawh inah mi khat peuh gensian sup cih khawng hi thei lo ding a, nupite a pha deuh maw. Nupite pen mi gen thei nuam uh ci maw. Tua ciang pasalte zong khat vei kam tam leh mi gen thei veve pasal ahi hang maw. Tua i lei mahmah i kep siam ding, tua zong tha ka teci man mah tha hong pia nuam ngei maw. Kei bang Topa ompihna ngah ngiat ci ni. Tua lawmte ci dah leh hopihna khawng ngah hi lo e. Kha baptaina ka ngah kipan bel kei zong ka hih theih ba Pasian maipha zong mate. Kha baptaina mah kisam ahih ciang Topan kei zong ka hihna khempeuh hong ompih ngiat. Tuni khawnga worship sua la kisate khawng tu kal sungah ka saksak a ve, ka nasep kawm khawnga. Ba le, Kha Siangtho lungdamsak ahi a le, tua pen bang tu kal sungah ka nasep kawm kha ken sasa. Tua ciang zingsang nipi ni zing ahih nak le ka thawh tak ciang la ka sak penpen worship nipi ni zinga kisa lianlian ei, lamdang tua zong Pasian hong ompihna mate. Zingsang ka thawh ciang lungdam thu ko thu, lang suakte ka sak ciang biakinn ah kisa lianlian, tua bang Pasian hong ompihna lamdang khat mate, teci hong pang ngiat ing ei. Tua lo kong teci pan nop ah, kei dula nei ka ve. Topan Siamah Zamnu tawh hong kitheisak inah nung kha sung ci ni, ka gel le aman lai pinkhia ding na simin hong cih pen hong kha kei, nung kha ni bangzah ni, 15 ni pawl a tam. Tua ciang kei hong tua pinkhia inah 17 ni nipi ni tawh kituak maw. Tua ni a nitak ka lup ding ciang ka sim leh Topan hong ompih ci ni, zan ka ihmut sung ahi zong, zingsang ciang ka thawh ciang aman bel na gil na ding, na sung khawng pai ding, ham ding, ihmut suak ding khawng ci e maw. Tua ciang zingsang ka thawh ciang ama cih dan mah ka gil khawng na kei. Tua ciang tua tawh nasep kuan. Sun 12 an ne ka ciah tak ciang, an ne khit ciang dai leng, gil na leuleu dai leng nih vei pai. Tua pan ka sung hong na na kuan kik veve. Tua pana hih ci gen pak leng ka tobul teng ci ni, zasan i khoih khak dana sat cih taka sa e, lamdang lua, nai khat a ka lut pen sun thapai nitak thapai ci ni, ka ciah dong, lawmnu kiang nai 5 le lang ciah ning ei. A nungkal lai bawlung suihna mana ka khut hek, ka khena ahi ciang kuan lo. Monday ni ka kuan pat ahi cianga nai 5 le lang ciah ding ka cih pen ciah lo. Thuak tentan, tua cia ciahna Monday ni niahzi om a ve tua ni. Niahzi zong pai lai, tua khawng bel pheituam tung pan hih ci khoih khoih zut zut e, na lua, sa lua ih cianga, lamdang sa lua. Tua cianga, tiong ciah inah, lawmnute nan thuk thuk ta, kei tut phasa ua lum. Ka lup tak cia, huih, nih veng paikhia. Tua pana tua in, mut khia tam, a sat khempeuh veng lian. Tua cia Topan, aw, hih pen, bang hang hiam kei ngaihsutna pen, kei upna pen, hih a lungno teng mate tua sa teng in, kangsak mang a tam a ci ka ve. Tua cia kei hong nung ni 5 ni 13 ni siama zam nungten Zoom ah teci panna om ding ci kei hong na sem kuan. Aman Zoom hong hong ta 10 le a lang pawl 11 kawma hong ta. Topa hih teci pan ding nong deih peuh nong deih nak leh hih a Zoom tup hong lapsak in ken ci ngiate. Ka nasep kawma ka lungsim a thu ngen ngen tua cia ka ciah cia lap lai ci ni. A tawpna ding lap in a tua pana kei hong lut zalzan ah tua tak a teci pang. Siama zam nung bang ciam le Topa a deihte bekin teci pang hi hong ci-in a kei hong tha ngah mahmah mete Topa in tua ka dula pen tu dong damna hong pia in a zasan bawngsa khawng ne hi ziahziah ta ngei. I pawlpi mite zasan khawng meh ziahziah bangmah ci nawn lo hi ta. Topa hoihna mete teci ka pal loh theih lo e. Voksa bel na nang ne nawn ken ci a siama zam nun maw. Voksa Seven Day hi lo a, voksa ngawl ding hoih pen hi. Pawlpi mite maw. I cih, amah voksa ne leu cin na ihmut uh suak ngaungau ding e. Hong khim kei lo maw. Siama zam nun e, Khaipi aw. Bawngsa le zasan le leng na voksa na ne nawn ken hong ci e, kei hong aw, hi mai sia nu ken zong ci pan a. Nung bang mopawi sim in a 17 ni tua bang bawngsa bek ka nek ziahziah bangmah ci lo e, Topan dam siang nang pia sisa Topa tung le mipi mai a teci pang hi ngei. Tua Kha Siangtho tungtawn a Efesa a lian 6 a neu 18na Kha Siangtho min pau lam ente Kha Siangtho tawn a thu i nget nak leh hong ni tun lianlian a cih pen kei tua zong tung e maw. Bang a ka lungsim sungah thu khawng a ka ciang ka lawmnu bang zong Kha sim laipite pen pungmana pai lo na siama zamnu ka ho leh tua bang tuisian suaina tua dawl leh mete pungmana ang paina ni khat bang a pai masak khai lo dia. Kei ciana sun an ne khin ta. Ka tut leh ka zi in phung hawl un ah, U Khai aw, ka ta in a lua mahmah hi, thu na ngetsak o, ti kei ung. Ka pial khangah kilehna kamtuam pau tawh thu ngetsak leh a den mah tak ciang Kha Siangtho min vawh a thu ka ngetsak leh na damsiat e. Topan ko innkuan sung mah a Topa kei thungetna nangawn dawng hi leh note thungetna zong Pasian dawng hi a ci ngamsiat hi ngei. Mate Kha Siangtho min vawh a thu nget nak leh ong nit tun ai kei leh zing ciang tung hi cih tua zong mate mite mai leh Pasian mai a gen ngam sisia ding ei, tua hi lungdam thu ko ing ei. Tua ciang ko kan kuan vua Pasian damna hong pia zo zong teci hong pang ngiat ding ei. Tua bek tham loin mate ka sep ka bawlnate uh Pasian hong ompih ngiat. Nisim naisim vaksuk vaktohnate ah mate Topan ngangvan no bang natna cih khawng na na gen kei ve uh cin ko Pasian thupha tawh natna satna na thuak ka keng ve Pasian hong ompihna hang bek hi mate. Tua zong Pasian mai le mipite mah teci hong pang ei, lungdam ei, tua teng cin ei, Topan min an ta thupha hong piaksak ngiat ta hen aw le. Kei zong dena Sawngkai Chau pan hong kizom ina, tun ko pu tung kizom leuleu nung ina. Tuni pen kong dinna a hang pen 2022 maw, tuni lian, a de 22 May kha pen Mali leitang ka sik ni hi ina. Tuni tawh hileh kum 10 a cin ni lian. Tua hanga teci panga hong ding hi ngei. Ina kum 10 sungah pen thong sung ci dia lock up ciangah zan kua sung na om man maw, lock up ciang tung man, UN kan neih khit zawh lai tua zong. Tua khit tak ciangin natna satna ci leng bel ka nu gen theih zel dan a bel cina mun pian ahi hangin zatopi peuhmah bel lut ngei lo maw. Ina tuahsiatna lamsang a ci leng tua dan lamsang hi cin. Tua lo bang khempeuh pen ka ngaihsut kik ciangin kum 10 sungah pen khat veivei ciang neih le lam ahi zong sum le pai ahi zong bangmah nei bel kisa vet lo. Bangmah hawm kisa mahmah e maw kei bang. Ahi hangin Pasian in cidamna hong piaknate le sum le pai tawh lei theih loh ding theihna ahi zongin talent ahi zongin a tuamtuam tampi tak hong piakte pen ka ngaihsut tak ciangin Pasian in hong hehpihna hih Malaysia leitangah Ko bang lawmte tawh ka kikup ciangin ah, sawt om dinga zong kingaihsun peuhmah lo mate. Malaysia kum khat kum nih om ding, Sia David in a gen theih zel dan a, om pak ding ah gam thumna tung ziau ding ci-a khawng a kingaihsunsun kim lai pen tun bang tangval kiteutau ta. Ina, kum 10 sung bang Pasian in Malaysia leitang ah hong tonpih ahih manin ah, tua Topa tungah lungdam a ko hing. Kei le a thei kha zong om ning hiah, Pa Pau i a upa tapa Dongpi ko gel lian hi in ah, ka mitkha bang om lai in ah, Maidin mai-ah, Kutaraya Maidin mai-ah pen zan nai 1 kim pawl a tawh hong kikhia lian hi in ah, hih maw Malaysia nak thupi tuak kei sam ei ci-a, ka tunna uh hi in ah maw. Tuni tan ciang Pasian hong ompihna pen tampi tak Malaysia pen i tangthu kisut leh a bei thei lo ding honpi khat a kisin kha suak ahih manin ah, tua Topa hong cing hong kepna tuni lian a kum 10 a cing ahih manin ah, tua teci panna Topa tungah lungdam kohna nei hi ing ei, lungdam ei. Ken zong Topa tungah lungdam kohna nei nuam ing. Kei zong dam lohna pan damna maw. In, i kei cia cidam mahmah ding hong kisa thei maw. Ahi zonga tukal ni nih ni tak a, bangsia, ni nih ni sun pana ka lawl pen na mahmah i teng tak cih taka tak in ah, ni nih ni tak zong thungen pai lo maw biakinn ah. In, a nek kei cia ka lu le na cih taka na ka lawl zong na mahmah maw i teng. Siang ni thum ni nasep kuan zo lo. In, bangsia a keu cip ngawp tawh kibang liang e, nat dan pen tuam mahmah in. Siang nasep kuan lo ni thum ni. Tua ni pen home cell pen ko inn ding hi in ah. In, ko inn tawh a kituak a zong bel, ka lung zong dam mahmah maw. In, tua pana ni thum ni, ya, ko bel home cell a, pongman 7 ta pian pha maw. Ya, Sia Haute innkuan le ko nupa tawh i le 7 pongman maw. In, a inn ah ka phak zawh ciang a mi bel a, i ciang bel 11 kim hi in ah. Ciang a thu ngen khawm. In ah, zing ciang ka kuan zawh na di ci in ah, thu deih taka thungetna pulak in. A tunga bel kuan lo di bel khensat pian zaw e. In dap nat bangsia dam tuak sa mel lo kei siang a. Siang in thungetna, zing ciang ka kuan zawh na ding thungetsak un ci. Upna tawh pulak in. In ka lungdam mahmah na home cell sungah zong Pasian in a siampite hong koih ei ciang a tua zong ka lungdam peuhmah maw. In cell group pana ka dam sitset pen, thungetna ka dam sitset pen, tua tawh nih vei nai ta. Khat vei pen, pawlpi poklision a i pai a ka siak mit pen, bangsi dia bawlung suihna na e. In ka ngen vel lo hang ka siak mit nguh pen na mahmah bawk kei kai e. In zingsang bang ka thawh cianga na mahmah maw leisik lang na. In tua pen cell group kipat cil in ya siapaten thu ngetsak maw. In tua a zingsang ka thawh cianga pen zan cih taka zang e, bang a le tua a kisam khat, a om lo khat om se ci. Ka ngaihsut le ka siak mit dam e. Lamdang sa lua e. In Pasian in ah cell group ah i lunggulhna pen lungsim takpi tawh zuan leng pen damna pia hi cih pen maw. Mi tam le mi tawm ahi loh dan. In i lunggulhna pen Pasian hong en mahmah hi cih pen. Cell group pan zong tawm luang cih tawh, pansan lo in ah upna tawh pai peuh leng. Jesu in ah mi nih le thum omna kei ka om hi ci, ei cianga ei bel a tawm pen nih tung sia pha limlim hi cia maw. Tua cell group mahmah pan zong damna ngah sawm ni cih tua, teci pan nang nei nuam hing. In cell group pana ka lunggulh pen damna ka ngah nih vei sitset hi cih tua lungdam kohna, damna hong pia Topa tungah lungdam kohna nei hing. Tua khit ciang tuni zong tha ngah mahmah ing ei maw. In worship sungah zong Topa ompihna ngah ka kisa a, nisuahte lamdang mahmah, nitumte lamdang, ahi zonga Jesu hong itna pen lamdang mahmah hi cih. Tua Jesu hong itna pen bangsia i nek hong nosak maw, i khitui hong pia. Tua biak tham lo hun zia a tawpna siapa in ah, a mai-a ki-apte hong khukdin pen ah upate in thu ngetsak un a cih ciangah kei hong pai pen ah, hih tengah tuni-a Pasian ompihna khat pen ka ngah pen lamdang ka sak pen. Nu Sem Boi le Nu Cing Sem tungah khut ngan nuam a iang lah kei lam pan ka kizo lo e. In kei ka kiat khak ciangah hi thei kisa lo ciang, ci hih pong e, ka lungsim pa lo e. Ciangah ka lungsim sungah ngetsak in cih ka sung pan hong suak lian e. Kei hong lungsim takpi tawh khut nga ahih ciangah ka lung hih Jesu in ka san ciangah hong pia Kha Siangtho lungdam in ka mit pana khitui tak ziahziah lamdang mahmah maw. Kei le kei bang ci-a Pasian in ah kimuan ngamna khat, Pasian ompihna khat hong pia e. Ciang kei zong lau vet lo, Pasian ompih hi cih kei lawn khak teng maw. In tua bang la kisa ki-ap ap leng a ut lua e. In i hun zing to ahih ciangah in Pasian ompihna ngah mahmah ing cih tua damlohna pan damna pia le tuni Topa ompihna tua teci a pang hi ing. Topan thupha pia ta hen. Halleluiah. Na sia thei lua. Topa hoihna vive na sia lua. Nunu mah hi zongin, Siam Lian ahi zongin, Pa Kham ahi zongin, tua lo um nawn kei mate. Na sia lua. Siam Lian bang kum 10, kei bang leh zan hi leh kum 8 a cing lian. Ahi zong ken pang dah ning. In tun naupangte tuni bel sorry mahmah maw. Siam a Cingnu a sam nuam hi pah hang e le amah. Khopina ta muak zenzen ni e le. Lungdam mahmah e. Naupangte khasia sawm kei na. Themkhat hun pia ning ei le minute 5 khawng maw. Okay. Minute 10 ci ni ei le. I tate mah i ciangah maw. Hong nek ngai ning ei le. Hong pai pak vua le. Lai Siangtho bek sim ding maw. Pak vua le. Psalm number 131, verse, Psalm number 131, verse Psalm number 131, verse 1 to 3. I lift up my eyes to the mountain, where does my help come from? Verse 3. Verse 2, my help come from the Lord, the maker of heaven and earth. Verse 3. He will not let your foot slip. He who watches over you, you will not slumber. Late namba 1 tang 1na, mi nuamsa cihte pen mi kote thu a zui lo mi, mi mawhte gamtat bangin a gamta lo mi, mi a sim lote tawh kipawl lo mi ahi hi. Topa thupha piaksak ta hen. Psalm number 121, verse 1 through 5. I lift up my eye to the mountain, where does my help come from? Verse 2. My help come from the Lord, the maker of heaven and earth. Verse 3. He will not let your foot slip. He who watches over you will not slumber. Verse 4. Indeed, he who watches over Israel will neither slumber nor sleep. Verse 5. The Lord watches over you. The Lord is your shepherd at your right hand. Topa thupha piaksak ta hen. Paikhiatna a lian 20, a neu 12. Na nu le na pate, na nu le na pate, na nu le na pa uh thu na mang un. Topa thupha piaksak ta hen. Nahum a lian 1, neu 7. Topa hoih lungkham hi. A mite uh amah belte lingtak a kem hi. Paunak a lian 3, a neu 3, thumana le ciceng a khat sawk kei leh nong awng a tate uh gilna dongtak tawh gelh in. Topa thupha piaksak ta hen. Late namba 23, tang 1 pan tang 2. Tang 1na. Topa Topa pen hong duh bang a, kei hong cingpa hi a, bangmah kisap kei ding hi. Tang 2na, lo lona ah keimah hong lumsak a, tuidam kiangah kei hong paipih hi. A mite huh a, amah a bel mite limtakin kem hi. Pathian in vantung le leitung a piangsak hi. Topa, Topa. Paunak lian 3 a neu 1. Ka ta aw, kong thuhilhte mangngilh kei inla, kong thungente phawk tawntung in. Na thu i ciang amah a, a neu 7. Mat. A neu 7, a neu 7. Topa hoih ciang. Topa hoih. Lungkham hun in. Lungkham hun in. A mite huh a. A mite huh a. Amah. Amah. A bel. A bel. Mite. Mite. Limtakin kem hi. Limtakin. Amen. Amen. Efesa lian 6 a neu 1, tate aw, na nu le na pa thu man ding uh, Khristian ngeina hi a, ahi ding mah hi. Psalm number 131, verse 6. The sun will not harm you by day, nor the moon by night. Thank you. Psalm number 121, verse 1 to 6. I lift up my eyes to the mountain, where does my help come from? Verse 2, my help come from the Lord, the maker of heaven and earth. Verse 3, he will not let your foot slip. He who watches over He who watches over you, Psalm number 121, verse 1 to 6. I lift up my eyes to the mountain, where does my help come from? Verse 2, my help come from the Lord, the maker of heaven and earth. Verse 3, he will not let your foot slip. He who watches over you will not slumber. Verse 4, indeed, he who watches over Israel will neither slumber nor sleep. Verse 5, the Lord watches over you. The Lord is your shade at your right hand. Verse 6, the sun will not harm you by day, nor the moon by night. Topa thupha piaksak ta hen. Psalm number 16, verse 8 to 11. I have set the Lord always before me, because he is at my right hand, I will not be shaken. Verse 9. Therefore my heart is glad and my tongue rejoices. My body also will rest secure. Verse 11. 2 Chronicles chapter 16, verse 9. For the eyes of the Lord range throughout the earth to strengthen those whose heart are fully committed to him. Topa thupha piaksak ta hen. Psalm number 121, verse 5. The Lord watches over you. The Lord is your shade at your right hand. Topa thupha hong pia sa ta hen. Late nambat 121, tang 4 pan tang 5. En un, en un, Israel camp-ah lusu lo a zong ihmu lo hi. Tang 5na, Topa in nang hong cing ding a, nangmah a hong huh dingin na kiangah hong om hi. Psalm number 121, verse 4 to 5. Indeed, he who watches over Israel will neither slumber or sleep. Verse 5. The Lord watches over you. The Lord is your shade at your right hand. Topa thupha hong piaksak ta hen. Psalm number 121, verse 1 to 5. Verse 1, lift up my eyes to the mountains, where does my help come from? Verse 2, my help come from the Lord, the maker of heaven and earth. Verse 3, he will not let your foot slip. He who watches over you will not slumber. Verse 4, indeed, he who watches over Israel will neither slumber nor sleep. Verse 5, the Lord watches over you. The Lord is your shade at your right hand. Topa thupha pia sa ta. Proverbs chapter 8, verse 17. I love those who love me, and those who seek me and find me. Topa thupha piaksak ta hen. Late nambat 118, tang 8na, mi ihmut sangin Topa bel ding hoihzaw hi. Rom a lian 4, a neu 7, Pasian in a mawhnate maisakin a khialhnate selcipsak thupha ngah ahi hi. Topa thupha piaksak ta hen. Late 30, tang 2na, lumen a nih puna, Topa in a tema a tu tete a melum ta. Psalm number 121, verse 1 to 2. I lift up my eyes to the mountain. Where does my help come from? Verse 2. My help comes from the Lord, the maker of heaven and earth. Topa thupha piaksak ta hen. Efesa lian 6, a neu 1, tate aw, na nu na pate uh thu na man ding uh Khristian ngeina hi a, ahi ding mah ahi hi. Topa thupha piaksak ta hen. Psalm number 100, verse 1 and 2. Verse 1. Shout for joy to the Lord, all the earth. Verse 2. Worship the Lord with gladness, come before him with joyful songs. Paunak a lian 20, a neu 11, kei hong itte ka hausak a, en ding mi neih le lam ka bia hi. Topa thupha hong piaksak ta hen. Psalm number 121, verse 5. The Lord watches over you. The Lord is your shade at your right hand. Late nambat 121, tang 5na, Topa in nang hong cing ding a, nangmah a hong huh dingin na kiangah hong om hi. Topa thupha hong piaksak ta hen. Psalm number 16, verse 10. I have set the Lord always before me, because he is at my right hand, I will not be shaken. Topa thupha hong piaksak ta hen. Jeremiah a lian 33, a neu 3, kei nong sap le kong dawng ding a, na theih ngei nai lo a ki-imcip thu lianpite kong ngen ding hi. Jeremiah chapter 33, verse 3. Call to me and I will answer you and tell you great and unsearchable things you do not know. Topan thupha piaksak ta hen. Johan masa a lian 3, a neu 18. Ka it tate aw, i kampi bek tawh ki-it loin i lungsim takpi tawh ki-it in, i gamtatna tawh kilangsak ni. Paunak a lian 21, a neu 30 pan 31, 30na, mihingte pilna, a thutheihna le a thugente khempeuh Topa deihna tawh a kituah kei le kimanna om lo hi. 31na, galdo nadingin sakolte a baihsa in kikawi a, ahi hangin gualzawhna pen Topa hang hizaw hi. Topan thupha piaksak ta hen. Philippi a lian 4, a neu 9. Thu khat peuhpeuh ah lunghimawh lua kei unla, na kisap bangbang uh lungdamna tawh Pasian kiangah na ngen un. Philippi a lian 4 a neu 6. Thu khat peuhpeuh ah lunghimawh lo kei unla, na kisap bangbang uh lungdamna tawh Pasian kiangah na ngen un. Topa thupha hong piaksak ta hen. 1 Corinthians chapter 15, verse 10. But by the grace of God, I am what I am, and His grace to me was not without effect. No, I work harder than all of them, yet not I, but the grace of God that was with me. Amen. Thank you. Acts chapter 16, verse 31. Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Psalm number 56, verse 3. When I am afraid, I put my trust in you. Thuhilhkikna a lian 7 a neu 9. Tua ahih ciangin note Topa Pasian ahi, amah bek Pasian in, amah it in, a thupiakna zuite khempeuh tungah khang 1000 dongin thuciamna le itna kip lianin a thuman Pasian ahi hi. Topa thupha piaksak ta hen. Psalm number 45, verse 10. Be still and know that I am God. Topa thupha piaksak ta hen. 1 John chapter 4, verse 18. There is no fear in love, but perfect love casts out fear. Lungdam, Topa thupha. Pasian kammal tawh Topa in hong hopih kim dingin ah hong lamen ning. Pasian kammal a sim a tate mimal kim zong Topa in ah mailam hun ah tampipi a lot ngah zo semsem dingin ah thupha hong pia ngiat ta hen. Shalom. Tuni in ah mate, kuan hun zang ding ci a mate en lo a, Pasian bek mah en tiuteu a hong kikhawm a tate mimal kim sungah zong mate, Jesu Khrist kiang panin a hong pai nopna daihna mimal kim tungah hong tung ngiat ta hen. Tuni pen hun tampi om lai kei a ding maw. Hi in ah Bible study pan kipan teci panna te, pakhaite ahi zongin ah, Nu Muan ci a, Nu Nuam tung pan ahi zongin ah, teci pannate pen ka zak ciangin ah tha ngah mahmah ing. Kei kong tel sermon tawh zong e, ki one set ci mai ni maw, kihual khawm mahmah in ah, Pasian tungah zong lungdam mahmah ing. Pasian i hong piak kammal hi a zong maw, ken lamen mahmah ing ci maw. Tua hong gen nuam ing. Tuni in ah tintan kah sia siamah teng zong cidam takin ah hong tung kik ahih manin ah lungdam ngiat hang. Tu kha sungin ah mate, papi tintan Topa in ah hong gualzawhpih in ah, papite tung pan ahi zongin ah, nupite tung pan ahi zongin ah, tua tintan tungtawnin ah teci panna tampi tek zong zaza lai ahih manin ah, manpha sa mahmah ing. Tua bek hi lo, sia siamah teng zong mate, tu kha sung mah in ah Pasian in ah tintan kah theihna hong gelsak in ah, tintante tuni gualzawhna hong pia ahih manin ah, tua Topa tungah lungdam mahmah hi hang ci maw, pulak nuam ing. Hi in ah tuni kong tel thulu in ah bang hiam cih leh, Pasian i deih thunget zia. Hi in ah den a Nu Nuam in ah mate thu ngetsak ziahziah in ah, ciangin ah teci panna khawng ka zak ciangin ah thungetna tawh damna ahi zongin ah mate, tua bang khawng ka zak ciangin ah, tha ngah mahmah ing maw. Pasian in zong eite sungah kisamsa in teh ci in ah maw, double confirm ci mai ni maw, Pasian kiang panin ah confirm-na ngah ka hih manin ah zong lungdam ing. Hih bangin ah Pasian deih thunget zia kong pulak ciangin ah, kei mahmah zong thunget a hat pen ka hih loh hangin ah mate, Pasian in ah kisamsa ahih manin ah, Pasian kammal pulak khawm ding hi hang, kikum khawm ding hi hang ci in ah hong gen nuam ing. Pasian in ah i nuntakna sungah mate, amah tawh i kizop den ding Pasian in ah hong deih hi in ah, Bible study sungah zong tampi gen khin, Lai Siangtho sim ding zia ahi zongin ah, thunget ding zia ahi zongin ah tampi tak gen khin hi mah leh, tuni in ah mate, tun thunget zia tawh kisai in ah Pasian in ah bang dan in ah thu ngen leh hong deih hiam cih pen mate, themkhat kikum khawm ding hi hang. Thu i nget ciangin ah, Lai Siangtho hong sim nuam ing. Isaiah a lian 55 a neu 6-na ah, a kimu theih hun lai-in Topa zong unla, amah a nai om lai-in thu ngen un ci maw. Hih Lai Siangtho i sim ciangin ah, Pasian pen a hun lai-in ah Pasian zong in ah, a hun om lai-in ah Topa tawh hun lai-in ah thu i nget ding pen Pasian in ah hong deihna hih lai munah kimu thei hi. Jesu mahmah in zong a nungzuite kiangah mate, thunget zia ding hilh in ah, hih bangin ah thu ngen un, tua bang hileh Pasian deihna hi ci-in ah Jesu in zong a thunget zia a hilhna Matthai a lian 6na i sim ciangin ah kimu thei hi. Khat veivei ciangin ah en thu i nget ciangin ah, mipi tampi tak tawh thu ngen leng nuam kisa mahmah hi ve maw. Sani ni khawng thunget pai leng pen nuam kisa mahmah. Tua khit ciangin ah, inn khawng ah, home cell khawng ah thu i nget ciangin ah nuamsa mahmah hi hang. Tua mah bangin ah ei zong, ei mimal mahmah in zong mate, mipi tawh ahi lo, Pasian tawh hun la khawm in ah Pasian kiangah thu i nget ding pen Pasian in ah eite nuntakna sungah hong deih ahi hi. Pasian tawh ei, kei le Pasian bek mate kizom in ah Pasian tawh hun lak ding pen Topa in ah hong deih hi in ah hih kammal tungtawn in ah kimu thei hi. Amen. Thukham hun lai in ah, kamsangte bek Pasian tawh kiho in ah, kamsangte bek in ah Pasian tawh kizom in ah, tua tungtawn in ah kamsangte in ah mate Pasian i sawl, Pasian i a gen thute mipi tungah gen kik hi. Tua bek hi lo, siampite in zong mate, siampite in ah, mipite tawh Pasian a kizop theih nangin ah palai sem in ah mate, a siangtho pen mun ah siampite bek lut in ah Pasian kiangah biakpiakna lui uh hi. Ahi zongin ah nang le kei hun ciangin ah Jesu Khrist hangin ah Pasian tawh direct kizopna, kizop theihna, permit kizop theihna hun ngah ta ahih manin ah eite pen a hampha mahmah mite hi hang. Amen. Tua ahih manin ah Pasian maipha i zon ciangin ah, Pasian kiangah thu i nget ciangin ah i lungsim khempeuh tawh thu i nget ding, i lungsim khempeuh kitamzan in ah Topa kiangah i kiko ding, Topa in ah eite nuntakna hong deih ahi hi. Amen. Matthai a lian 6na sungah i sim ciangin ah Pasian in ah bang ci hiam cih leh, thu na nget uh ciangin ah inn sungah tum unla, kongkhak unla mate, na muh theih loh uh Pasian kiangah ngen un ci hi. A kimu thei lo Pasian kiangah i nget ding Topa in ah deih hi. Amen. I kisapnate khawng mite kiangah, i muan i suante kiangah i nget kawikawi ding in ah Topa in ah hong deih lo hi. A kimu thei lo a nungta Pasian, eite hong honkhia i biak Pasian tungah i nget ding Topa in ah hong deih ahi hi. Mite in ah hong mu kei leh zong mate, mite in ah i thunget lam hong theih kei leh zong, ei Pasian tawh i kizopna i mansak ding pen Topa in ah hong deih ahi hi. Amen. Kongkhak khak ngiat in ah mate, ei Pasian tawh hun la in ah, Pasian kiangah biakpiakna lui in ah, Pasian tawh i kiho ding Topa in ah hong deih ahi hi. Ciangin ah bang ci lai hiam cih leh, kuamah muh lohin na gamtatna uh a hong mu na Pa un note tungah thaman hong pia ding hi ci. Tua bangin ah Pasian tawh i kizopna i mansak nak leh eite in ah thaman ngah ding hi ci hi. Amen. Bang gen lai hiam cih leh, thu na nget uh ciangin ah ci, thungetna saupipi i nget ciangin ah Pasian in ah hong pia deuh ding ci-in ah, tua bangin ah ngen kei un ci. Cihnopna in ah mate, thu saupipi ngen leng pen Topa in ah hong pia deuh ding ci-in ah, i lungsim sungah i koih ding Topa in ah hong deih lo hi. Lungsim khempeuh tawh mate, upna tak tawh Topa kiangah kiko in ah i nget nak leh Topa in ah hong pia nuam ahi hi. Tua ahih manin ah, aw, sau deuh leh, ahih kei leh mite in ah ka thunget hong za deuh leh, ka thungetna ngah ning cih danin ah i ngaihsut khialh loh ding pen Pasian kammal in ah hong hilh ahih manin ah, thu i nget ciangin ah lungsim kitamzan in ah mate, i lungsimte Topa pia in ah, Topa tawh hun la in ah, Topa hun i piak ding, Topa mun i pia a, Pasian maipha i zon ding Topa in ah hong deih ahi hi ci-in ah hong gen nuam ing. Thungetna pen vanglian mahmah hi. I mang khawng a siat ciangin ah mate, kilau in ah, tua i mang in ah pen hong lausak bek hi lo, hong lungkhamsak in ah phattuamna hong pia lo hi. Tua bang ciangin ah bang hih ding hiam cih leh, Pasian kiangah ko in ah mate, Topa ka mang hoih lo hi, nangma khut sungah kong ap hi ci-in ah Topa kiangah kiko in ah, thu ngen in ah, tua panin ah, tua haksatna panin ah mate, i mang hoih lohnate panin ah i suahtak theih nadingin ah Topa kiangah i kiko ding Topa in ah hong deih ahi hi. Thungetna pen vanglian hi. Amen. Tuni-in ah i zak tecite mah bangin ah thungetna in ah a dam lote hong damsak a, kha sungah suakta lote zong thungetna tawh suahtakna kingah thei hi. Siavuante damsak zawh loh natnate na leng zong a damsak thei i Topa i hih manin ah Topa maipha zon ding, thadah lo ding hi hang. Amen. Ka lungsim sungah bang hong suak hiam cih leh, naupangte pen mite hong khang in ah, kum 1, kum 2 ci-in ah hong khang toto in ah, amau pen kilamdang tektek e maw, man khawng i et ciangin ah a tun khawng uh zong kilamdang, tua khit ciangin ah a theihna, a pilna khawng uh zong hong kilamdang semsem hi. Tua mah bangin ah tua tungtawn in ah i etkak ding pen bang hong deih hiam cih leh, eite zong i kha nuntakna sungah mate, hih tengah kidong leng pen Jesu Khrist honpa a sang lo om lo ding hi ve maw. Jesu Khrist honpa a sang, Jesu Khrist sungah nuamsa khin hi napi in ah, ahi hangin ah i kha nuntakna a khangto thei lo tampi om hi hang. Tuni a kisittel ding hi hang. Gupkhiatna ka ngah zawh kei kum bangzah pha ta ka hiam? Jesu ka san zawh kum bangzah pha ta hiam? A khantoh zah ding mah in ah a khangto hiam? A khantoh theih nadingin ah an ahi, Pasian kammalte ahi zongin ah, Pasian tawh kizop ziate ahi zongin ah ka zom suak zo mah hiam? Mate, i kisittel ding pen thupi mahmah hi. Na kha level, na kha level a khang hiam? Kisittel in. Amen. Topa in ah amah tawh, ama kha sungah i khantoh semsem ding hong deih ahi hi. Amen. I pumpi khangkhang in ah, ahi hang i kha pen kiam tektek hi leh pen lungkham huai mahmah ding hi. Tua ahih manin ah i kha nuntakna zong i piangthak zawh, born again, mate, i suahkik zawh kum bangzah pha ta hiam? I khantoh zah ding mah in ah i khangto hiam ci-in zong kisittel ding hi hang. Thungetna i vangliatna hong gen nuam ing. Sawltak a lian 3 a neu 1 panin ah i sim ciangin ah thu a ngen nungzuite kua kimu hiam cih leh Peter le Johan thu ngen in ah a pai laitak un ah kua tawh kimu hiam cih leh khebai mipa khat tawh kimu hi ci. Tua khebai mipa pen a suah tunga kipan khebai in ah, amah tawmah zong a pai thei lo mipa hi in ah, amah in ah mate tua biakinn sungah hong pai mite kiangah sum ngen dingin ah amah pen ci. Amah tawmah pai thei lo ahih manin ah mite in ah amah pen tua biakinn mai-ah hoih kongpi a kici kongkhak ngei-ah amah pen koih in ah, amah pen sum ngensak in ah mate, tua bangin ah koih zel, koih zel uh hi ci. Tua leh thu a ngen ngen ahi nungzuite ahi Peter le Johan hong pai ciangin ah amau in ah, amau kiangah mate, tua khebai mipa in ah sum hong pia in ci-in ah a nget laitakin ah tua Pasian maipha a zongzong Pasian nungzuite in ah bang ci hiam cih leh, kote in ah ka neih bangmah nei kei ung. Kong piak ding bangmah nei kei ung. Ahi zongin ah Nazareth Jesu min tawh mate, dingto inla lam pai in ci-in ah thu pia hi ci maw. Tua bangin ah thu a piak ciangin ah tua khebai mipa pen thakhat in a siak mitte khauh pahin dingto in lam a pai kawikawi hi ci. Hih lai mun i et ciangin ah thungetna i vangliatna kimu thei hi. Hih Jesu nungzuite in ah mate, Jesu muang in ah, Jesu tawh kikhawlkhawl in ah a om mite in ah Pasian min tawh, Pasian tawh hun a lak khit uh ciang Pasian vangliatna tawh mate, thu a ngetsak uh ciang hih khebai mipa in ah damlohna panin ah damna ngah in ah tua lai munah na lamdang hong piang hi. Amen. Tua ahih manin ah thungetna vanglian mahmah hi. Amen. Thungetna vanglian ahih manin ah thu i ngetnget a leh ei bek hi lo, i kim i pam a ten zong phattuamna kingah hi. Amen. A dam lote in ah damna ngah in ah, suakta lo mite in ah suahtakna ngah hi. Amen. Tua ahih manin ah thungetna pen vanglian hi. I thungetna khan ding hi hang. Thu ngen ding hi hang. I thungetna i ngah pah kei zongin ah lungkia lo ding hi hang. Amen. Thungetna pen khawlsan lo ding. Thu ngen ding. I ngah masiah ngen ding. Ngen, ngen, ngen ding. Amen. Hun hoih i ngah lai-in ah thu ngen, ngen ding hi hang. Amen. Nute zong nena in a thak tampi kipia khin mate. Inn om kawmin zong thu kingen thei. I tate i kep kawmin zong thu kingen thei. An i wan kawmin zong thu kingen thei. Biakinn ah i pai kawmin zong thu kingen thei. Nasemte zong mate, na i sep kawmin zong thu kingen thei hi. Amen. Nasepna i kuanna lampi ah i pai kawm, i ciah kawmin zong Pasian tawh hun lai-in ah thu kingen thei ahih manin ah thungetna ah thadah lo ding hi hang. Topa in ah a vangliatna na lamdangte nang tungah hong musak ding hi. Amen. Jesu in ah a nungzuite bangci danin ah thunget zia hilh lai hiam cih leh, na bat khatna ah, vantunga om kote Pa aw, na min siangtho kizahtak ta hen, ci-in ah Jesu in ah thu na nget uh ciangin ah tua bangin ah pan masa un, ci-in ah Jesu in ah a nungzuite kiangah a hilhna mate, Matthai a lian 6 a neu 9 panin ah i sim ciangin ah kimu thei hi. Hih a neu 9-na i sim ciangin ah Jesu in ah bang tawh pan sese hiam cih leh, vantunga a om kote Pa aw, na min siangtho kizahtak ta hen, ci. Cihnopna in ah mate, Pasian kiangah thu i nget ciangin ah ei deihteng i pulak ma in ah, ei deihteng i gen ma in ah, ei kisapteng i gen ma in ah bangci ding hiam cih leh, Topa hoihna pulak ding, Topa hihna pulak ding, Topa sepnate pulak masa limlim ding ci hi. Pasian pen nambat khat a koih masa limlim ding. Amen. Pasian in a hong sepsaknate tungah lungdam kohna biakpiakna lui masa ding. Amen. Pasian hihna pulak phot ding. Tua bangin ah Pasian maipha zong masa ding ci hi. Amen. Ciangin ah nambat nihna ah Pasian tungah ki-ap ding. A neu 10-na ah, na ukna hun hong tung henla, vantung bangin leitungah zong na neihna bangin kigam ta hen. Pasian ki-uksak ngiat ding. Amen. Topa, ka nuntakna nangmah a hi. Nangmah deih bangin ah kei hong gamtasak inla, nangmah deih bangin ah hong musak inla, nangmah deih bangin ah hong paukhiasak in. Nena pakha in a gen mate, ka muk ka kam kem in a cih mah bangin ah Pasian adingin ah a kep ngiat mah bangin ah, eite zong Pasian adingin ah, Pasian adingin ah ki-ap ngiat ding, Pasian gam adingin ah ki-ap ngiat ding hi hang. Amen. Pasian tungah i lungsimte, i pumpite, i khate Pasian kiangah ap ngiat ding hi hang. Amen. Nambat thumna, tua khit ciangin ah bang pulak ding hiam cih leh, i kisapnate Pasian kiangah pulak phot ding, pulak pan ding mane. Pasian hihna pulak ding. Tua khit ciangin ah Pasian ki-uksak ding. Tua khit ciangin ah i kisapnate pulak ding. 11-na ah, nisim khamkhop an hong pia in ci hi. An cih ciangin ah nisim in ah i kisap hi ven maw. Nisim in ah zingsang, sun, nitak, pawlkhatte bel zingsang nitak ne in ah mate, an pen i nuntak nadingin ah a kisam penpen, leitung i nuntak nadingin ah mate a kisam penpen an ahih manin ah Pasian kiangah hih an cihna ah mate i kisap teng, leitungah i kisap teng, i pumpi adingin ah a kisap teng, tua bek hi lo, i kha nuntak nadingin zong a kisam ante zong mate Pasian kiangah pulak ding hi hang. Amen. Nisim in ah ka khamkhop ding an hong pia in ci-in ah Pasian min i pahtawi khit ciangin ah tua pen pulak pan ding. Pasian kiangah i lunggulhnate sungkhia pan ding. Tua bangin ah thu i nget ding pen Topa in ah hong deih ahi hi. Amen. Nambat lina ah, kote tungah hong mawhte mawh maisakna ka neih bangun kote mawhna hong maisak in ci. Pasian kiangah mawhmaina ngen ding. Jesu Khrist hangin ah eite pen Pasian hehpihna tawh hotkhiatna a ngah khinsa hi hang. Ahi zongin ah leitungah nungta lai ahih manin ah khial zelzel, khial zelzel ahih manin ah mate, ei le ei i kihen loh nadingin ah i mawhnate Topa kiangah pulak ding hi hang. Topa aw, ka mawhna hong maisak in. Mite tungah ka paukhialhnate ahi zongin ah, mite tungah kamkhauh ka genkhiatna hang ahi zongin ah, ka sepkhialhnate hang ahi zongin ah, Topa aw, ka mawhna hong maisak in. Makaite thu ka man lohna hang ahi zongin ah mate, mawhna tuamtuamte pen Topa kiangah mawhmaina i nget ding pen Topa in ah hong deih ahi hi. Hih mawhmaina cihna sungah zong mate, kote tungah mawhte mawh maisakna ka neih bangun ah ci lai ve maw. En Pasian kiangah mawhmaisakna i nget mah bangin ah eite in zong mate, mite in ah ei tungah hong paukhialhnate khawng i maisak ding pen thupi mahmah hi ve. Mawhmaisakna i neih kei a le maw, tua mawhmaisakna, mawhmaisak lohna in ah ei mahmah hong gimsak, hong lunggimsak, hong maizumsak. Tua khit ciangin ah Pasian tawh hong kigamlasak tektek hi. Pasian tawh hong kizopnate hih mawhmaisak lohna hangin ah kitat semsem ahih manin ah ei in ah mate Pasian tungah mawhmaina i deih mah bangin ah eite in zong mite mawhna maisak ding hi hang. I zite mawhna maisak ding hi hang. I pasalte mawhna maisak ding hi hang. I tate mawhna maisak ding hi hang. I lawm le gualte mawhna maisak ding hi hang. Amen. Topa tungah mawhmaina i nget mah bangin ah eite in zong mite tungah mawhmaina pia ding hi hang. Amen. Nambat ngana. Hih ka gen ma in ah mate, Pasian mai i zon ciangin ah, Pasian khephungah i zuat ciangin ah, Pasian in ah kiniamkhiat takin ah ama khephungah i zuat ding Topa in hong deih hi. Jesu in ah mate thunget zia tawh kisai in ah thugentehna khat hong nei lai hi. Farisai le siahdongpa i thungettehna tawh enkhawm ding hi hang. Hih Farisai mipa in ah mi nih om hi ci, tua pen Farisai le siahdong mipa hi in ah, Farisai mipa pen, amah pen Pasian kiangah thu a nget ciangin ah, amah in ah bang dan in ah thu ngen hiam cih leh, Topa aw, midangte tungah a vaiham lo, a thuman lo numeite tungah a mawh ka hi kei hi. Siahdong mipa bangin ah ka mawh kei hi. Tua ahih manin ah nang tungah ka nuam hi, ci-in ah thu ngen. Tua bek hi lo, hih Farisai mipa in ah bang dan in ah ngen lai hiam cih leh, amah i antanna, Pasian tawh hun a lakna pen kiphatsakpih e maw? Nipi khat, nipi khat sungin ah antang in ah na maipha kong zong hi. Tua bek hi lo, ka ngah khempeuh lak panin ah nang a dingin ah sawma khat hong pia in ah, nang a dingin ah ka hih theih zah tawh mate, mah pangin ah nang maipha, na maipha kong zong hi, ci-in ah hih Farisai mipa in ah thu ngen hi ci. Tua bangin ah thu ngen in ah om hi. Tua leh a langkhat lam leuleu ah kua in ah thu ngen hiam cih leh siahdong mipa. Siahdong i cih ciangin ah mite lakah mate, mite i deih loh ci ni, mite i muhdah mahmah. Bang hang hiam cih leh mite tungah a met la in ah, mite tungah mate a simmawh mipa ahih manin ah mi khempeuh in ah amah it lo hi. Zekhe bangin ah mate mite in ah ko in ah, mite in ah a it loh, mite in ah a pampaih mahmah mi khat hi napi in ah, ahi hangin ah hih siahdong mipa in ah Pasian kiangah thu a nget ciangin ah bang dan in ah ngen hiam cih leh, amah pen ci, thu a nget ciangin ah vantung lam, vantung lam bang nga ngam lo liang in ah mate, kuncip in ah a dip humsa in ah, Topa aw, kei pen mimawh miphialpa ka hi hi. Hong hehpih in Pasian aw, ci-in ah vantung lam bang nga ngam lo liang in ah mate, kiniamkhiat takin ah Topa tungah a hihna teng pulak in ah, Pasian kiangah kisungkhia in ah Pasian maipha zong hi ci. Tua bangin ah a zon ciangin ah hih siahdong mipa pen Pasian tawh kilemsa in ah cia hi ci. Ahi hangin ah hih Farisai mipa leuleu ciangin ah amah in ah ama hihna teng, ama sepna teng, Pasian sungah mate, ama i piakkhiatna teng pulaklak in ah tua bangin ah thu ngen ahih manin ah hih Farisai mipa pen a ngeina bang tawh kibang in ah inn lamah zuan kik hi ci. Ama nuntakna sungah kilamdangna om lo. Ahi hangin ah hih siahdong mipa pen Pasian tawh kilemsa in ah cia hi ci. Amen. Eite zong i nuntakna sungah Pasian maipha i zon simin ah Pasian tawh kilemsa in ah ciah ding hi hang. Amen. A ngeina bangsak lo ding. Biakinn i pai veve a ngeina bangsak lo ding. Amen. Kha Siangtho ompihna tawh ciah ngiat ding hi hang. Amen. Pasian tawh kilemsa in ah ciah ngiat ding hi hang. Amen. Topa in mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. A ngana tawpna maw. I thunget ciangin zong kha gal i do ding kisam hi. Amen. 13na, neu 13na. Ze-etna lian hong thuaksak ken, gilopa kiang pan kei hong honkhia in, ci-in ah thu ngen un, ci Jesu in ah hong hilh hi. Amen. Hih kammal in ah eite tungah bang hong hilh hiam cih leh, i nuntakna sungah den in ah ka gen mate, mangsia khawng i mat ciangin zong ahi zongin ah, haksatna tuamtuam khawng i thuak ciang ahi zongin ah, tuate pen khagal do ngiat in ah mate, thungetna tawh do ngiat in ah, tua haksatnate i hawlkhiat ziahziah ding pen Topa in ah hong deih ahi hi. Amen. Haksatna tungah lungkhamkham ding Topa in ah hong deih lo hi. I tuak khak haksatnate pen hawlkhia ding, singkhia ding, paikhia ding hi hang. Amen. Thungetna tawh gualzawhna la ngiat ding hi hang. Amen. Khagal do ziahziah ding. Amen. Thungen ziahziah ding. Topa in ah mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Kha sungah a gualzo dingte Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Kha sungah a gualzo pen dingin ah Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Leitung lamah a gualzo dingin zong Topa in ah thupha hong pia ngiat ta hen. Amen. Thu i nget ciangin ei le ei khagal do ding hi hang. I haksatnate mate, tua thungen pa in ah thu ngetsak leh, hua sia pa in ah thu ngetsak leh dam ding hi veng aw, cih bangin ah lunggulhna nei lo ding hi hang. Siaten thu ngetsak leh zong hoih mah hi. Ahi zongin ah ei mahmah kisingkhia phot ding hi hang. Ei mah, amen. Ei mahmah thu ngen photphot ding hi hang. Amen. Ei mahmah in ah khagal do photphot ding hi hang. Amen. Topa in ah a vangliatna nang le kei sungah musak ding hi. Amen. Khagal a do ziahziah dingin ah Topa in ah thupha hong pia ngiat ta hen. Daniel nuntakna zong themkhat gen nuam lai ing, hun zong cing ta ahih manin ah. Daniel nuntakna i et ciangin zong Daniel pen mate a lawmte in ah haza in ah amah mawhna zongzong uh hi ci. A tomin ah gen leng pen a mawhna a zonzon uh hangin ah mu lo hi ci. Mu lo ahih manin ah a lawmte kikum in ah Daniel pen a gamta sim la om lo, mawhna khat zong nei lo ahih manin ah biakpiakna a luina hangin ah mawhna i zon ding lo buang a dang mu lo hi hang ci-in ah hih a lawmte in ah kikum uh hi ci. Tua bangin ah a kikum uh ciangin ah Daniel pen ni khat in ah thum vei Pasian lamah, Pasian kiangah thu ngen in ah kiko in ah tua bangin pongman takin ah mate Pasian tawh hun la in ah thungetna, Pasian tawh hun a lakna a lawmte in ah a theih ciangin ah tua tawh mate a mawhna hong zong in ah i theihsa mah bangin ah humpinelkai omna tum sungah khesuk in ah mate bawlsia hi mah ta se leh Daniel pen mate Pasian tawh hun lala, Pasian tawh ho limlim mate Pasian adingin ah mapang mipa khat ahih manin ah Daniel pen Pasian in ah tua haksatna panin ah honkhia hi. Amen. Thu ngenngen ahih manin ah tua haksatna sung panin ah Topa in ah honkhia hi. Tua mah bangin ah nang le kei zong i nuntakna sungah a kipelh theih lo haksatnate ahi zongin ah mate lungkhamnate, launate tuak kha mah ding hi hang. Ahi zongin ah lungkia lo ding hi hang. Topa in ah hong honkhia ding hi. Thu ngen ni. Haksatna sung panin ah Topa in ah hong honkhia ding hi. Amen. Mabing khempeuh zong Topa kiangah kiko lai ni. Amen. Pasian in ah a hun cin ciangin ah eite suahtakna hong pia ding hi. Ma kihonna hong pia ding hi. Amen. Tua ahih manin ah Pasian deih bangin ah thu ngen in ah Pasian kiangah kiko ding hi hang. Pasian kiangah i thungetnate zom lai ding hi hang. Amen. Thu ngen in ah Pasian maipha zong den ding hi hang ci-in ah tuni in ah tha hong pia nuam ing. Topa in ah mimal kim i om omna mun panin ah Pasian maipha a zong zo tawntung ding, Pasian vangliatna a mu kim dingin ah Topa in ah mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Amen. Hun om laiteng siapa tungah ap ni. Manpha i mah tawh guai, thupha i sang kim hiam? Pasian kammal tungtawnin tu zingsang a kipanin ah tu zan dong mah tawh in ah manpha ei, lei-ah kia om lo in ah bawh setset in ah sang setset ahih manin ah thupha ngah dingte hi hang. Halleluiah. I vekpi in ah dingto in ah ki-ap ziahziah ni ei guai. Worship teng pai bek vua le la dawng khat bek sa lai lo ding maw? Tuzan pasal i tam hi a guai. Pasalte in amen a ngaihtakin pia dih ni ei, tua i sermon zak. Khatvei pasal khempeuh amen ci ni ei. Amen. Topa'n thupha hong pia ta hen. Timote masa lian 2 a neu 8na sungah mun khempeuh ah om pasal khempeuh in kuamah tawh kitotna le lungsim kinopmawhna nei het loin lungsim siangtho tawh a khut uh lamin thu a nget ding uh ka deih hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. I zite khawng bek ngen ngensak lo ding, en zong ngen ding. Halleluiah. Topa in ei zong thu ngen ngen ding a hong deih ngiat hi ei. Biakpi na kiap ni ei, kal khat sung tawntung i sungtumna, i pusuahna, i sep i bawlna Topa ompihna mimal khat kim Topa in ngahsak ngiat ta hen. Maikal sungah Topa hoihna deihtak mu ding hanga, nili ni zanah, nipi nite ah Topa hoihna tecite pangkhawm kik ding hi hang. Phatna la khat sa in a thu ngen ngeingai in a kiap in a maw, i hunte zosak ni. Topa na khephung maw, Topa na khephung. I Topa khephung mah a nuam pen hi guai. Niamkiatin ka zawtna mun, a tawntung ka tutnawpna mun, lamdang sang manpha zaw, Topa nangmah khephung bek hi. Kicing lote kicinna mun, thanemte thahatna mun, ka lungtang ka sumkhiatna, van gik teng tuisuahna, Topa na khephung ah ka hih bang kong zawh ciang hong sang in. Hehpihna itna tawh kidim, om sem leng nuam semsem. Amen. Ciang hong sung in hong domto, na am sungah dong pom cip hi. Na khephung ah a tawntung nuamsa hi. I Topa hopih ni ei hi lah tawh. Lungsim tam zan ciang damna mun, na bun ka hun ka tunna, hehpihna kicing omna, mun dang bang tawh ka teci hiam? Nuisel kapsel Topa nang tawh naitak kiho. Halleluiah, amen. Nopna hi vek hi. Topa na khephung ah ka hih bang kong zawh ciang hong sang in. Hehpihna itna tawh kidim, om sem leng nuam semsem. Topa na khephung ah kong zawh ciang hong sung in hong domto, na am sungah nong pom cip hi. Na khephung ah a tawntung nuamsa hi. Hehpihna kicing nopna, mun dang bang tawh ka teci. Nuisel kapsel Topa nang tawh. I khutte lamton dih Topa hopih ni. I lungtang tawh Topa hopih ni aw. Topa na khephung ah ka hih bang kong zawh ciang hong sang in. Hehpihna itna tawh kidim, om sem leng nuam semsem. Topa na khephung ah ka hih bang kong zawh ciang na am sungah nong pom cip hi. Na khephung ah a tawntung nuam. Tua Topa tawh khatvei lungdam ko in hopih khawm lai ni ei. Topa nangmah kiang mah nuamsa ung ei. Om semsem leng nuamsa semsem ung ei. Khitui luangin nangmah hoihnate ka sinna mun uh, lungsim tamzanin na khe bung kong tunna mun uh, mundang bang tawh ka teh thei ding uh hiam? Nuisem kapselin Topa nangmah tawh ka omna mun uh, oh, manpha sa ung ei Topa. Ka kha uh a damna mun, ka taksa uh a damna mun, ka lungsim uh a damna mun, ka kha uh a nosuahna mun Topa. Oh, ya ra ma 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 ra ma ra. Hey. Nang kiang mundang bang tawh ka teh thei uh hiam Topa? Na khephung mah nuam pen e, na anglum mah nuam pen e, nang tawh kikhawlkhawm leng mah nuam pen e. Oh. Ya ra na ma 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 ma. Ya na na na. Nuizel kapzel Topa nang tawh naitak kiholimna na om nawn lo. Nopna vive. Nuizel kapzel kha vei lai. Oh. Naitak kiholimna buaina om nawn lo. Nopna vive. Topa na khephung, Topa na khephung ah bang kong zot ciang hong sang hi. Hehpihna itna tawh kidim, om sem leng nuam semsem. Topa na khephung ah hong zot ciang hong sungin nong domto, na ang sungah nong pom cip hi. Na khephung ah a tawntung nuamsa hi. Topa na khephung ah khat vei lai. Topa na khephung ah ka hih, i hih bangbang a i zot ciang hong sang lel i Topa hi ve aw. Hong nial ngei lo. Hey. Khephung zot ciang hong sungin nong domto, na ang sungah nong pom cip hi. Na khephung ah a tawntung nuamsa hi. Topa na khephung ah khat vei. Topa na khephung ah ka hih bang kong zot ciang hong sang hi. Hehpihna itna tawh kidim, om sem leng nuam semsem. Topa na khephung ah kong zot ciang hong sungin nong domto, na ang sungah nong pom cip hi. Na khephung ah a tawntung nuamsa hi. Topa, nangma khephung nuam ka sa uh hi. Ka lung uh tai-in ka kha uh nuamsa in. Aw Topa, nangma kiangah om sem leng nuam ka sa semsem uh hi. Tuzan a na kammal ka zakna uh om bangin, maikal sung buppi ah Topa nangmah tawh kikholh, tu laitak nuam ka sak uh sa a nuam zaw lai hong tonpih lai ta in. Ka muh nai lo kha gam sungah Topa hong tonpih lai ta in. Mimal khat kim tuarin Jesu min tawh thupha ka kipia ngiat uh hi. Topa, ka hih dandan kong zot uh tak ciangin, Hong nial ngei lo in, hong kilehkiksak ngei lo in, kote hong holimpih in, hong kikholhpih in, ka lung hong taisak in, ka haksatna khempeuhte hong tuisuaksak den na hih manin tua lungdamna hong ko ung. Ka thunget zia ding hong hilh Kha Siangtho, pahtawina khempeuh tang tawntung ta in. Oh, ka pahtawi zia ding hong hilh Kha Siangtho, pahtawina khempeuh tang tawntung ta in. Tuzan a kisakhia, a kipangkhiate ci-a kipulakkhia na kammalte, bangkim khempeuh teng Jesu nangmah bek in pahtawina khempeuh tang ta in. Nuam ung ei Topa, kal khat sung tawntung Topa ka vahsuk ka vahtohna mun uah, ka sungtumna ka pusuahna mun uah, ka sep ka bawlna mun uah Topa, nong ompihna lamdang hong kilangsak inla, na tate na gualzawhna tawh Topa ma hong tutpih ta in. Nili ni zan ahi zongin a nipi ni sun, nipi ni zante ah nangma hoihna tecite tawh na tate kimtakin ah Topa, tuzan a hong kikhawm zo lo, damloh zawngkhalna tuamtuam, buaina tuamtuam tawh hong kikhawm zo lote zong Topa hong tung lai ding hunte ah nangman kikhop zawhna tha hong honsak ta in. Lai sung pan a hong kikhawm in a hunte hong pia, a ta mimal khat kimte tungah kote ngah Topa, tuzan a na kammal tungtawn ka ngah uh, nong ompihna tungtawn a ka ngah uh thuphate amaute tungah zong kimtakin hong piaksak ta in. Tuzan in a Topa na hoihna teci pang ding a hong kuankhia nunuam hangin na Topa na tua lungdamna hong ko ung. Hong puak thuphate Jesu min tawh ka sang ngiat uh hi. A pulakkhia thuphate hih pawlpi adingin Jesu min tawh ka sang ngiat uh hi. Khat zong sit lo in ah Topa na tate tungah nangman hong tangtungsak inla, nangma minthanna, nangma vangliatna, na gamtang zaina hi na mite phattuamna hong hisak ta in. Amah zong a innkuan, amah innkuan suah Topa, amah suah amah ban a lamdang thupha hong piaksak ta in. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh Topa nang hi tawntung ta hen ci-in, ka ciah nading lampite uah nong ompih nading lunggulh in leh, zan ihmutte ah ihmut nuam, tawldam nuam hong tawldamsak a, ka mang sungte uah Topa manghoih mangpha hong mansak in. Ka khanlo tak ciang nangmah nong hopihna kamkhum awnemte tawh hong khanglosak ta in. Zingsang khuavak thakte sungah Topa ka maban ciatciat uh lawpna thak le lametna thak tawh Topa hong sotpih ngiat ta in. Jesu min suangin lungdam kung, hehpihna panin thu ngen khawm a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen, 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 amen. Topa mimal kim thupha hong pia in aw. Na vei na taka na nung na mai-ate kiangah Topa